99-й, в это время чем ты занимался? Вай просто передача, просто чтобы мы понимали. С 94-го года, с 89-го, если начать, и духьара митинг, шерик, и хӀумаш йолаелча. Это было 19 сентября, 89-й год. До и Фатеев волу хан ю иза, первый секретарь. И дӀа а воккхуш, йо, марте, 19 марта опять повторный митинг яра цигахь. Йоккха митинг яра, ну, естественно, Ӏедал дуьхьал долуш, милцой хьан тӀе богӀий, цхьацца шиш кхоккхаро, цхьа лета, леташ ӀалгӀож яра. Но и тем не менее мы добились снятия с должности Фатеева и назначения Завгаева. Вот с этого и началось. А цул тӀаьхьа и митингаш ерриге массанхьа, Хамбиев Мухьаммад, участникаш дукха, массо событий дуй. Не в худшем направлении. Мы были патриотами. Мы хотели сделать республику, родину, государство, ислам долуш, дин долуш, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадат долуш. Тхан Ӏалашо и яра, кхин хӀумма а дацара. Ни меркантильного интереса там не было, чтобы стать министром или кем-то ещё, или заработать деньги. Это вообще у меня не было такого. А вот хӀинца 96-м и тӀом чекхбаьлча, цхьа каких-то официальных структурах варий хьо или Со тӀом чекхбаьлча, бакъдерг соьца дуккха нах, бала хьавола, дӀавола аьлча, Деллахь, вай динара Делан дуьхьа дина, со цӀахь Ӏийр вара аша вича аьлча, соьца хилла болуш болу накъосташца аьлчи, до 97-го Мухьаммад национальная гвардия кхоьллина, ну, цигахь тӀаккха кхара вовзуш вара, цигахь болуш болу берриге гуш, тхо цхьа юьртара гергара дара, юха тӀаккха кхара волчу бала вара со. Конец 97-м иштта хӀара волчу вара со. Да, по религии. ТӀаккха и зам начальник отдела религии вара, Амар Пашаев Ӏали вара, да, со цуьнан зам, иштта, цо вола аьлла, тӀаккха Мухьаммад дуьхьал вацара, тӀаккха Деллахь, вогӀур ву со аьлла, хӀокхунца болуш болу, хӀокхунна заместительш берриге суна бойуш бара, тӀаккха. Иштта хӀара волчу хӀара вуьшта йозанций, гӀазкхийн мотт бийцарций, грамотность, тӀаккха Ӏарбийн мотт говза вара, тӀаккха по религии и дӀадолалучу хенахь, хьуна ма-хаъара, кӀезиг нан берриге цхьа хьуьнчуьра хьабаьхкина эр ду-кх вай, со саннарш дукха бара, алсам тӀемалой олий хьаоьцура это. Цундела царна юккъехь хӀара къаьсташ вара, тӀаккха цул тӀаьхьа. Бакъдерг, бакъдерг, дукха дерг, Мухьаммад ву аьлла, бен вана вац цига бала. Со цхьана метта соьга парламенте кхечахьа бала вола аьлча, ца лаьа нах делахь, вайн бено ву хӀара, вайн накъост ву, накъостий беза аьлча, иштта вара со волчу бала. С 13 июня и Ахьмад Ӏаш хьаваллалц и промежуток я являлся председателем Верховного шариатского суда. Масхадов са иза шариатский правление в январе, феврале 99-го, в этот период кхайкхинера цо иза? Введение. И муха дара хаьий хьуна, в феврале, как раз, кстати, Мухьаммад Итхожин и къамел хилар. Шура, хӀунда аьлча Шура кхайкхира БасаевгӀар. Короче, и оцу Масхадовна, иштта оппозиция ма яра, хаза нехан санна дуй хьуна. Ахьмад-Хьаьжи, Мухьаммад, тхо цхьадолу нах Масхадовна накъостий дара цу гӀенахь, действительно. Хаза нехан санна цунна дика накъостий дара, цунна тӀаьхьа цунна хиллехь. ТӀаккха уже Масхадов, короче, как бы они руки, ноги связали ему, шайн дагахь. Тхо хӀара волчу до ша Мухьаммаде аьлла дара, ахь оцу шурах лаьцна хӀума дан къамел хир дан хӀума дара, как раз целый концепция хӀинца изучать йина Ӏаш ву-кх со элира ас. Танвирул Азхани мин Рухьил Баяни олуш цхьа тафсирш ду, Къуръан тафсирш. Цу тӀехь ю и полный дац, и шура хӀун ю цуьнан концепция юьйцуш долу. Шура — это просто совещание. Например, Мухьаммад хӀара хьаькам ву, хьо, цхьа хӀума дагадеана хьуна, цхьа Ӏалашо ю хьуна, цхьа прогресс я кхин шен бала тӀехь цхьа хӀума нисдан. Он созывает своих подчинённых, делает совещание, и дагаволу-кх хӀара цаьрца. ШариӀатехь цуьнан дош долу хьукм дуьйцуш ву со хӀинца. Дага а волий, цуьнан мнениега а ладугӀу хьо, цуьнга а ладугӀу, массеран оцу хьабаьхкина шен подчинённый мнениешка ладугӀу хьо. ЛадугӀу, хьо бакъо яц шариӀатехь, дӀо цхьаьна хӀинца ала даш, ахь цхьаъ элира, хьан мнение тӀе тоже не имеет он права по шариату. Взвешивая все эти вот эти высказывания, там, цуьнан ойла, вукхун ойла, шен хӀоран шен-шен гипотеза хьо собрать, да, суна хӀара нийса хета, олий, Дала боху цунна. فإذا عزمت فتوكل على الله. Цаьрга ладогӀий, цара хӀун олу, церан мнениега ладогӀий, делахь церан мнение тӀе а ца тосуш, хьайн мнение вынести елахь аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иштта хӀума ю, ас и выступить дитахь, иштта цуьнан цхьа а функци ца хилар, а цара цунах Цхьа структурина дага до, Мухьаммад, цхьа. Шариатский, да. Шура аьлча дуй? Шура, и цхьа закон долуш санна. Цхьа и закон. Постоянно как парламент действующий орган санна, да? Они, знаешь, что хотели этим, цара хӀун дина дара хьуна? Они думали, короче, функция парламента, цара хӀун бахара, йо, шура объявить, Масхадов должен уйти в отставку, бахара цара, дага до? Бахара. Массо а Ӏедал отставке даха дезаш ду, бохуш, наши известные алимы тоже тогда выступали, но, к сожалению, мы им сделали контр. Вай ма-дарра охьаделлара тӀаккха, давай, шайн долчо оспорить де аьлча, никто не стал высказываться, потому что я был прав. ХӀунда аьлча ас Къуръан чуьра эцна дуьйцуш ма дарий, ас сайгара дуьйцуш дацара. И шура болх дӀабелира церан. И после этого он сразу Масхадов меня вызывает, там туда-сюда, а дийцинарг нийса дарий, бакъ дарий, ас бах, Дела дӀа дара. Иза меттан Къуръан чу дӀагайта ду-кх. Машааллах, Дела реза хила хьуна аьлла. Со тӀаккха хьовш, хьан вайша цхьаьний вахара, ца дага до хьуна тӀаккха юха Масхадов. Иштта вот с того и началось. И после этого, бакъдерг, соьга Ахьмад-Хьаьжас аьлла дара, оцу шарӀ суде гӀа вара хьо. Соьга ещё 99-м январе или феврале Масхадовс кхайкхина тӀе а вига элира соьга. Иштта хьо ваха лаьара шена, ас элира, Дела дӀа ма вахийта эцци. Цхьа суна балур бац боху, со Ӏелам стаг вац аьлла, я отказался. Второй раз отказался, и юха тӀаьхьа тӀаккха Мухьаммад, хӀокхара массара иштта хьо накъост оьшуш меттиг яра эццахь. Оцу ваххабистийн карахь хилча цара и беспредел яра лелош. Иштта ваха везара хьо. Эццахь муха дара хьуна аьлча, хӀинца ас хьалха ма-дийццара, и шариатский суд юй, чӀогӀа, и цхьа йиш йолу решенеш уьш, или хӀокхо ма боху нийса, тхуна кхето дезаш дара, или нийсонан тӀехь цхьа решение ян езаш яра. ТӀаккха Басаев цхьа кехат дохьуш ван вогӀу, кехат охьа а дуьллий, шена луур дуьйцуьйтура. Масала, ас бохург хӀун ду, шарӀ суде шена луур дийцийтар дацара иза, но цхьа конкретно дуй, царна дуьхьал а ваьлла, цхьа ницкъ бацара оцу нехан дуй, и дов ца оьшура царна. ТӀаккха иццехьа цхьа жима челкх стаг везара, цхьа шен характер йолуш волу стаг вуй иза. Ас аьлла, со нийса ву, хӀара иштта ду аьлла, и хӀума хадош стаг везара иццехь. ТӀаккха и ца хилчи, Ӏедална цхьа а агӀо яцара. Цундела не столько хӀоккхул хӀара цхьа деш стаг ву, Ӏилма долуш ву аьлла, Ӏилманчаш-м дуккха а ма бари, но бакъонан тӀехь ша юхавер вац аьлла дуй, оцу тӀехь чекхвер ву аьлла, иштта цхьа хӀокхунна характере а хьаьжжа, хӀокхо дуьйцучуьнга бича балхе а хьаьжжа, иштта дӀавахана вара хӀара. И шариатский гварди яц тӀаккха, оцу шариатский судан цхьа подчинение яцара-кх, яцара? Подчинение яра. Султан дийца. Формально цуьнан подчинение хила езаш яра. Например, Гилаев Руслан, командующий шариатской гвардией вара-кх, варий? Командующий шариатской гвардией. Так, да, гвардия. А сам батальон яра шариатский. Оцу гвардино цхьа а соьца согласованный цхьа а хӀума дацара. Цара шайна луъ-луъург лер. Но сан батальон юй, уьш строго суна подчиняться деш вара, жимачу АтагӀара Мухьаммад бохуш вара, и командир батальона, цуьнан зам и Турпал Ӏели вара, хӀинца и воша ву, и важа ма воцуш ву, цунна гечдойла. ТӀаккха и в один прекрасный день цхьа решение ю, и я получаю письмо от дивизионного генерала Гилаева, иштта дуй хьуна, в указательной форме, что вот ша командующий, и цхьа решение положительное, е нийса, е, то есть он мне указывает. Ну, то есть он мне задел самое больное. ТӀаккха ас меллаша и кехат оьций, тхо совещание дӀахьо. Совещание дӀадахча, Мухьаммад оцу вара моьттуш ву со. ТӀаккха суна дош дара, со хьала а ватте, ну, сайн отчёт ю-кх ас еш ерг. Ас хьала а ватте, ас олу, цхьа вопрос дара сан, олу ас. Уважаемые генералы, там, маршалы. Верховный шариатский суд бохург, аша муха представлять ду аша бах ас. Ну, Верховный шариатский суд ю-кх бах, да. А председатель Верховного шариатского суда кто он? Ну, он начальник, он хьаким. А шариатская гвардия, вот шариатская бохуш, вот приставка, что он себе интерпретирует? А я бохуш дерг, ала дашна. И гвардия, са гвардия ю-кх, то есть строго в моём подчинении. Имеет ли право подчинённый дать указание начальнику? Бах ас тахана. Тап аьлла Ӏаш ву со, ну, не хотят никто, примерно хӀун боху ма. Хьажал, элира ас, Руслан, Суна дукха везаш, дика кӀант ву хьо, но суна указанеш ма елахь, кхин хӀара кехат тӀехь соьга ма даийтахьара, вайшимма дов дер ду хьуна, элира. Делан дуьхьа ду хьуна, хӀинца оццу хилчарна дага а до иза. Сан хьоьца дов тӀом бац, но ахь кхин суна хӀара тайпа кехат дайта, вайшимма дов дер ду хьуна, элира. Хьо сан подчинённый ву фактически. Со председатель Верховного шариатского суда ю. Ас ни Басаеву, никому я не позволю этого, пока я здесь начальник. Аьлла, иштта цул тӀаьхьа ца даийтира суна кехат хӀума церан. Но церан шайн болх барх доцца аьлча, хӀинца хьо ма боху, цхьа а оцу шариатский судций я шариатций гӀуллакх долуш бацара уьш. Всё было на кончике языка. Султан, вот касаемо этого, всем, думаю, и нашим зрителям, и молодым, старшее поколение это более-менее в курсе, но интересно, раз мы говорим о Чеченской Республике Ичкерия как о там отдельном независимом государстве, не мы говорим, но некоторые, по крайней мере, об этом говорят, и о том, что это государство стремилось к установлению шариата на своей территории и в 99-м его установило, а в 96-м ввело шариатское правление, то есть шариатские Уголовный кодекс, да, это суды. В 95-м году они ввели, тогда он, да, в 95-м даже, да. Да, в 95-м шариатскую, цхьа гӀожмаш еш, цхьа. И хӀун боху, Султан, и хӀун боху ду, и отдельный цхьа часть шариата введённый хилар, и что это означало вообще? Если первоначально взять это, Ахьмад-Хьаьжа дукха бехара иза, шу дукха дахарш. Мы не созрели до этого, до такой степени, олура цо, дац? Вайн и тайпа Ӏедал дац. Вай, к примеру, хьела, вот шариатском суда, судеш, какой был кодекс? Тот же самый российский, кроме цхьа диъ вопрос доцург дуй, да, Къуръан чу хьо, Дала хьаддина, Дала доцург. Кхин дисна дерге российский ма яра ша ерге и структура, так, вынесение решения, там, определение, постановление. Всё это было как бы точно аналог российской конституции, российской судебной системы. Это мы ничего там от шариата не придумали. Да, были вот иштта шарӀ хьукманаш. Плюс к тому, ни Басаев, ни другие такие самовлюблённые люди не соблюдали этот шариат. Никогда. Шайн яйтинан решение, они плевали на всё. Единственное, это было до меня, но после меня я им не разрешал баловаться шариатом. Это факт, это все знают. То есть, соьга, со балха хьавеана бутт балале, Шемалс Хьасан бохуш цхьа начальник вара, мила вара, вара Хьасан, цуьнан адъютант вара. Адъютант, вот. Он приходит, тӀаккха соьга иштта цхьаъ ваийтина вара, иштта илла-билла тӀелацар хьаваийта, чу ваийти. Цо заявление деана суна. ДӀо цхьа Ямадаев гӀаьрта шайн хилла цхьа стычка яра церан, оцунна немедленно, немедленно, вне очереди хьоьгара дело рассмотреть де боху Шемалс аьлла еана суна. Мандраж еана суна цхьа термер хьалдоцуш дац. ТӀаккха делахь хӀинца ас хӀара човхийча хӀора бехк бац. Ас сайн тӀаккха секретарь хьакхойкху именно и делаш хьаоьцуш волу дац. Мел ду вайн для рассмотрения дела, элира ас. 240 мел эл ду, элира цо. 240, хӀинца ас ма аллара, 240 последний дӀаязделлара заявление, элира ас. Хьасан ю бара хьазе бара. А хьо алий Шемале? Хьо лекхара чӀогӀа таг ву, нагахь суна хӀо, со базар картолаш юхкуш вац, со шарӀ судехь ву. Делан жел ша а дора. Хьо до арахь волу дворник суна шу наравне ву. Цхьа а разница яц суна шу. Цхьа а привилегеш яц хьуна. И 240 хӀун деш дина, Дела чекхдаьлла шен очередь тӀе кхаьчча, и дела рассмотреть дийр ду боху ала аьлла, дӀавойту аса. Шозза-кхузза веара суна иза. ТӀаьхьара ас човха а вина, кхин ма веллахь суна. Цо дехар дора хьоьга аьлла а вен. Цхьа а дехар дац аса очередь тӀе кхаьчча. Бусалба вац хьо, ву. ШарӀ дезаш вуй хьо, ву. Шемал ма вара шарӀ юкъадаьккхинарг. Цундела шен шарӀ бора цо ша дан ма деза аьлла. Иштта дизар, и хӀумаш дукха хуьлура. То есть, Мухьаммад ма боху, цхьа а оцу шарӀаца гӀуллакх долуш стаг вацара. Это цхьа коьчал яра иза. Шайн хӀумаш чекхдала. Шайн оьшуш тӀехь дуй, да, вот, совершенно верно. Немедленно оле дуй, хӀинца хьо ма боху. А хьалха хӀун дара, и цо немедленно аьлла ваийтина волу стаг ву, и дукха веза стаг хуьлура, цундела иза рассмотреть дора гӀехь дуй. Царна луъург дора, царна луучу агӀор рассмотреть дора, тӀаккха чӀогӀа проблемаш хуьлура цуьнан хӀинца, Ӏедал йолчу агӀор дуй, яккхий проблемаш хуьлура. Султан, хӀинца ахь 240 дел на рассмотрение ду бара, хӀинца ну, интересно, очередь яра, заявлениеш ду чу делла. Вот и, хӀинца, и цхьа показатель ма е, и хӀун заявлениеш дара, хӀун гӀуллакх дара цигахь? В основном, смотри, в основном, ну, если вот, чтобы не соврать, 90% это были бытовые вопросы. Дакъа къийсиний, хӀара хиллий, лачкъийний, я балхара дӀаваьккхиний, бехк боцуш. А цу хенахь дан ма дарий, хьо тӀом бина вуй, вац, да. Несмотря на спецсвет, церан къуьйсуш дара, гудар гӀан, да, директора госхозов уьш. Обычно ас тӀом бина вара аьлла таг ца вуьтура. Ас компетентный верг вуьтура. Иштта хӀумаш ду кхузара. Основном и дара кхин, и бытовуха дац. Даже дукхахдерш зудчун зуда дӀаяхча цуьнгара дакъа а даьккхина, цуьнгара хӀумаш хьаяхий, схьаяхий, иштта цхьа хуьлий вай. И вопрос, хӀинца а хуьлу уьш, опять-таки, молланашка, муфтият обращаться. Просто массово, массово ду хӀинца. ХӀинца а вай муфтият рассматривать деш ду вопрос. Вер, ваккхар бохуш ду, это очень редко было, такие дела, можно сказать. Ну, я, в свою очередь, цара приговорить бина, 200, харц ма, ну, 200 сов вара уьш цара приговорить бина ваххабисташ. Ас бакъдерг, уьш просто цхьа спонтанно хьажа тӀехула уьш, ас полный амнистировать бина бара уьш. А кхин цхьа зуда, кхин цхьаъ уьш бара, цара расстрел приговорить бина. Иза ас уьш амнистировать бича, суна чӀир кхайкхош баьхкинера и нах догӀун. Шаьш ахь иштта амнистировать бина, делара амнистировать. ШариӀатехь бакъо яц, иштта цара и расстрел я кхин а, тӀаккха иштта цхьацца причинаш яра цигахь, которые шариат не позволял. Султан, а хӀинца известный цхьа видео ю-кх, 96-й или 5-й год делахь, оцу Басаевс цхьа хийна Ӏаш а волуш, ша цхьа приговор зачитать йой, военно-полевой судьи заключение ю хӀара олий, цхьа Веднар, цхьа Веднар, директор школы. Расстреливать. И вот и с точки зрения шариата, иштта вообще деш хуьлий? Дер дацара, вообще категорически, да мегаш дацара. Да. Во-первых, не доказана его вина. Цара и мунафикъ ву бара, и мунафикъ иштта атта хуьлуш ма вац, мунафикъ ву, мила ву, хӀун ду, хаа дезаш, талла дезаш. ХӀинца ала дашна, хӀинца тхуна Мухьаммадна, тхуна муртадаш ду, муртад олий, нийса ала ца хаьара царна оцу ваххабиюнашна. Муртад бохург хӀун ду аьлча хьайла. Муртад бохург даг чохь шен маттаций ас ламаз дийр дац, марха кхобур дац, Дала хьарам динарг хьарам дина тӀелоцур дац, Дала хьанал динарг хьанал тӀе ца лоцу аьлла дуьхьал ваьлларг вуй. Далла дуьхьал ваьлларг. Далла дуьхьал ваьлларг. Бусулба хотӀах ваша Далла дуьхьал ваьлларг. И ву муртад. Шен ламаз до, шен рузбане воьдуш, шен марха кхобуш, лулахошна тарлуш, нахана оьшуш, хьашт луш волу таг, и царна и хетар цхьа муртад хила йиш яц. Но бакъ ду цхьа хӀума. Пайхамар ву аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман каффара муслиман, факъад кафара», аьлла пайхамар. Бусулба стаг муьлхха шена хетархьа и керста ву аьллачунна шена тӀедогӀур ду и керстаналла аьлла. Иштта и муртадалла ду. Султан, тӀаккха цхьа хӀума ала хӀинца, ахьа Мухьаммадехи хьайх олу бах, шу категори нах боцург а, цара сотни тысяч нахах олуш ду, уже цу тӀе даьлла иза. Со, соьгах, например, 100% олуш ду цара. Цхьа жиммала, цхьа Ӏедалца хьакхалуш верг хуьлий, Ӏуьлла, несколько десятков тысяч сотрудников, иза-м строго, как бы, уьш, короче, муртад бохуш ду цара. Да, получается, в любом случае кхочуш дуй и царна, или же цхьа при определённых обстоятельствах кхочуш ду царна, что они сами становятся. Оццул хала вай лелош хӀума дац иза. Шен даг чохь и бакъдеш ваша ала дашна. Вот эта масса, уьш берриге, возьмём там 100 тысяч человек, да, вот балхахь, некъахь, возьмём 200 тысяч, сколько бы их ни было, даже возьмём одного человека, не имеет значения. Цара и шайн даг чохь долуш, иштта уьш муртадаш бу, уьш мунафикъаш бу аьлла. И аьлла долуш долу и мунафикъалла, керстаналла, муртадалла, шариӀат хьукмат царна тӀедогӀур долуш ду иза. Они должны, даже вот муртад, у нас вопрос возник про муртада, да? Муртад, да, и ву вац, и дуьхьал, даже и дуьхьал ваьлча дуй, ас ламаз дийр дац, марха кхобур дац, Ӏелам нах гулбелла, цара допрос ян езаш ю цуьнга. Они должны убедиться, да, действительно, хӀара муртад ву аьлла. ТӀаккха цо дийр дац ша ламаз, ша динах вухаваьлла, ша дин лелор дац ша, Дела цхьаъ ца во ша аьлла, дуьхьал ваьлла ву-кх иза, ала дашна. Цунна хан лур ю-кх тоба дан, ойла а яй, тоба де аьлла, кӀира лур ду, я кхо де лур ду, ну, по мере шайн заключения ю Ӏелам нехан, гулбелла болуш болчу. Ну, как бы, шариатский суд ю-кх иза а дуй хьуна. Султан, цхьана Ас хӀинца я доскажу. Ага. И хан дӀаялале, нагахь санна, ша дохковелла, деллахь, ша галваьлла хилла, аьлла, и дохковала Ӏадвуьтур ву иза. Юха шолгӀа хан лур ю цунна, кхузткъа тӀаккха, и вуьш хилча казна ю цунна, шариӀато билгалйина казна, хӀинца и казнаш яц, левой куьг, тур тоьхна, корта баккхар. Иза и веле цуьнга шахӀадат дала дуйтур ду. ХӀунда аьлча и бекхам хилийта цунна дац, и цул тӀаьхьа и вийча декъала хилийта. Кхетий, шахадат даладайтина, тӀаккха тур тоьхна корта боккхур бу цунна. И бусалба дин шариӀатан вайна ма моьтту иштта къиза хӀума ма яц иза, дуй хьуна. Дала вай бусалбанаш дар, и Делан къинхетам бу. Вайх къинхетам бу, вай декъала дан, вай ялсаманаш дахийта дина ма дуй Дала вайх бусалбанаш. ТӀаккха ша санна волуш волчу бусалба стагана ала дашна, оцу Мухьаммаде я сан, я хьан даг чохь долуш долу хӀума хаьа йиш юй цхьанненна вайна ваьш долуш? Делий, вай дикий юкъаметтиг хаьа йиш ма яц. ТӀаккха ахь муха олу суна керста ву или муртад ву? ДӀо Якъуб дагавогӀу хьуна, цара вийна, Къуръан доьшуш лаьтташ Мухьаммад дагавогӀу хьуна? Къуръан доьшуш лаьтташ 76 летталуш воккха стаг вара хьуна. Ясин деш валийта шаьш ца витина яра цара, тӀегерза до, и Къуръан цӀих душ дуй хьуна. 40 тӀом бел, 40 тӀом бу, да, 40 тӀом бу иза, дера бу, 2003 дара те, иштта год ду, Гелдаганара вара иза. ЧӀогӀа дика стаг вара. И кхуно уьш хьан ма лийцари, и нах хьан летташ эш? И хӀунда вийнера аьлча, оцу лулахочун керта баьхкина гӀазкхи проверка, «Здоров, отец», аьлча, «Здоров», аьлча, цо цаьрга куьг лаьцна дара, и значит, мы подумали, что он сотрудничает с ними. Кхетий хьо? Вот оццул тупой хилар дац, такое невежество, действительно, я мари, царна юкъахь невежество ду хьуна. И таг вер царна зиндаг кӀел тӀе пӀелг таӀийна зиндаг дерал башха хеташ ма дацари, но это шариат запрещает. Даже ала даш таг ве вай тӀе вуьтуьйту-кх и таг. Оцу наха тӀе витчи Дала хӀун дийр ду хууш ма дац цунах. Уже Дала ша шен бекхам бийр, шен лахь къинхетам бийр бу Дала цунах, шен лахь Дала чӀир оьцур ю цуьнгара. Иштта. Ну, ахь делла дош, Ахь просто гечдина-кх цунна. Хьо декъала хир ву, Дала хьох къинхетам бийр бу, ахь и гечдар бахьана долуш. Но цунна Дала ша кечйина участь ю. Лахь гечдийр ду Дала цунна, къинхетаме ма вуй Дела. Шен лахь цо иштта бехк боцуш и таг верна Ӏазап бийр ду. КхидӀа дийцина, таг верна, динзи ца хета царна дош хетий, со ве бахцар, вара ве бахцар, массо а вай дай а кхачош ду боху оцу наха хьелахь. Дика ду. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من قتيل يقتل ظلما إلا كان على ابنه الأول كفل من دمه، لأنه أول من سن القتل». ХӀун боху оцу хьадисо? Муьлхха бехк боцуш вийна волуш волу стаг, аьлла пайхамар. И ма вац, аьлла-кх, бехк боцуш, хьакъ доцуш вийна волуш волу стаг, Адам-пайхамар Къабил, хьажахь, мел генара ду иза. Оцу Къабилах цуьнан цӀий хьарчар дош бен йовмал-къематдехь тӀедаллалц. ХӀунда аьлча дуьххьара бехк боцуш стаг вер, масала, цо хьагайтина дела. Хьажал, дуьнен чохь бехк боцуш мел вийначу стеган цӀий цуьнах хьарчар дош ду оцу Къабилах. ТӀаккха муха хета шуна бехк боцуш стаг вер? Иштта ма ду иза, дой хьуна, вайн моьттург дац иза. Делахь, эхь хета, признаться де, суна хӀинца и дуьйцучу хенахь, и вот эти обвинения, муртад, муртад, муртад боху, вот, интерпретировать хӀинццалца муха хезна суна интернеташкахь, что муртад это ламаз деш велахь, марха кхобуш велахь, типа вот и внешний армия, цуьнан царна вот, если он, например, в МВД пошёл, по крайней мере, церан обвиненеш, ламаз ахь полностью, ла илаха иллаллах, Мухаммаду расулуллах олуш ву хьо, ламаз, марха, закат дӀалуш, хьаьж цӀе лелош ву хьо, иштта болу нахана шадерг хуушехь, и полицехь ву олий, муртад олуш ду-кх цара. Хьажал, хьалха коммунистийн Ӏедал долуш болуш, хилла болуш болу милцой, таханлера полици, это небо и земля, разница иза. Тахана милицехь волуш волу стаг шен ламаз керахь а долуш, миччахьа дӀахӀуттий шен ламаз а деш, рузбане а вогӀуш, мархий баттахь марха а кхобуш, шен даьхни даьлла закат луш, гӀурбанаш а дойуш ма ву вай тахана. Ахь муьлхха полицейский хьалаьцча, бусалба ву иза, цхьа а шеко яц. Нахана зуламаш деш вац иза. ДӀо некъ тӀе дӀа а хӀоьттина Ӏаш ала дашна гаишнику. Он соблюдает правопорядок, он блюститель порядка, он отвечает за это, да? Меллаша тухий хӀара муртад, даппала топ тухий хьелахь. Я урс тухий. Я урс тухий. Меллаша хьажахь, цуьнан доьзал буьсу, бай доьзал дуьсу цуьнан, шен доьзална боккхуш болу межиг. Цуьнан нана елха йо цара, цуьнан да велха во цара, цуьнан йиша-ваша велха до цара, цуьнан доьзал белха бо цара. Шаьш дуьнен чохь мел бу. Цуьнан хӀусамнана елха йо цара. Дала магийна хӀуманаш ду уьш, дера дац, даннехьа а. Даже хьелахь, йийсаре дуьхьал тӀом беш, бусалба нах бойуш йийсаре вийна хьалаьцна волуш волу пленник эр ду-кх. Оцу пленникан пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Варийлаш аьлла пайхамар шен асхьабашка. И чийха ма велаш аьлла. И аьшнаш ма велаш, и сийсаз ма велаш. Цунна тогӀа ма тогӀалаш, и мац ма валийталаш, и шел ма валийталаш, и хьаг ма валийталаш. Пайхамар йина указание ю иза. Муха хета хьуна? Дуьхьал тӀом беш, хьо вуьйр ваш, и пайхамар вуьйр ваш, дуьхьал тӀом беш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаьцна волуш волчу оцу керстагана Дела цхьаъ ца веш, цунна аьлла-кх пайхамар, и вайн плене веанчул тӀаьхьа, и шел ма валийталаш, и мац ма валийталаш, и хьаг ма валийталаш, и аьшнаш ма велаш, и сиз ма велаш аьлла-кх. Хьажал, мел чӀогӀа хьурмат луш. Султан, хӀинца Закаевгахь мел бусулба дин ду вайшинна хаьа тахана, и хӀинца хӀара вай дуьйцуш долу хӀуманаш дац, уьш куьйгалле баьхкинчу хенахь, шаьш куьйгалле даьхкинчу хенахь, шаьш йен йолу решенеш, шаьш шо чохь йен йолу порядок юьйцучу хенахь, цо вай комисси кхоьллина, оцу комиссехь билгал бохур бу байа безарш, бита безарш боху цо. Кхетий? Байа безарш, бита безарш билгал бохур бу вай, тӀаккха цхьа гена бевлла, гена предательш боцурш буьтур бу вай, ну, бисинчеран вай кортош бохур бу боху цо. Уггар хьалха, хӀинца, нагахь санна цо и бохуш хилча, хӀинца цо дуьйцуш дерг хӀун ду, шен къоман ямарт хилла нах бу-кх цо билгал бохуш берш, тахана Ӏедалехь болуш, шайна тӀаьхьа а ца хӀуттуш, хӀокху Нохчийчохь белхаш биш, масала, со хьалоцур вай, цхьана хенахь дӀо хилла, Закаев дӀаваханчул тӀаьхьа деа шарахь хӀокху чохь ведда а лелла со. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа хьавеана волу со предатель лоцу цара, хьо, массо а лору-кх цара, хӀинца вай ма-дийццара, Ӏедал балхахь берш берриш а предательш лору-кх цара. ТӀаккха хӀинца и нах, шарӀ дац церан, и комисси кхоьллина вайна тӀехь, и болх бан, иштта и дуьйцуш ву-кх иза. ТӀаккха хьуна хӀун хета, Султан, нагахь санна и тӀом дӀабоьдуш а болуш, тӀаккха иза лекхарчу даржехь а волуш Ӏедалехь, тӀаккха дуьххьара и тӀом чу богӀучу хенахь, шолгӀа тӀом болалучу хенахь, и тӀом чу барна оцу кхаа стагах кхоалгӀаниг а волуш и бехкейна, кхоалгӀаниг а волуш, тӀом чу а биъна, и чу ма биънехь, юха ведда дӀа а вахана, питана доцург цхьа а хӀума арахь а ца лелош, я арахь барт ца хуьлуьйтуш, хӀо чохь барт ца хуьлуьйтуш, къоман ямарт хилла стаг ву иза. ТӀаккха вайн бакъо юй тахана, вай цхьана агӀор цхьана хенахь пачхьалкхехь лаьттина, хьо шарӀ суд председатель лаьттина ву. Вай хьо шарӀ суд председатель хӀотто тахана. Со министр обороны Ичкерии ву. Со хьуна накъост хуьлу, вай хьуна цхьа гварди кхуллу, кхин кхуллу, комисси кхуллу вай шарӀ. ТӀаккха вай хӀунда ца йо оцу стагана, и санна болчу, и ямарт нахана, и решенеш вай хӀунда ца йо, вай бакъо юй уьш, я? ХӀинца вот шариӀат вай хьаэцаш дуй, цара дуьйцуш дерг шариӀат ма дац, Мухьаммад. Ала, вайна дагадогӀу, уьш 18 генерал вара, уьш ша Масхадовс разжаловать дина, и предатели своего народа аьлла объявить дина, один из первых Закаев волуш царна юккъехь. Почему-то в течение жизни Масхадова Закаев не появился. Он ниже травы, тише воды дӀалечкъина Ӏийна иза. Аьлла Масхадов вийначул тӀаьхьа, он раз объявил себя председателем правительства Ичкерии, самозванно, сам себя объявил. Никто его не выбирал. Ни министры, бывшие где-то прятались. Ни депутаты. Ни депутаты, никто. Он просто себя объявил председателем правительства и делает спонтанные решения. То есть они делят шкуру неубитого медведя, эр ду вай цунна, дац? ТӀаккха Делан кхел ю лелар йолуш. ХӀоранна Дала дӀаяздина ю. ХӀоранна цхьа олу цунна и тептар шекъа дакъа а делла, хуьйцур доцуш лаьтташ ду. Ала дашна, хӀинца оцу хенахь хӀара хилла, вара хилла, хӀинца Делаца йолуш йолу юкъаметтиг юьйцур ю-кх вай. Ала дашна, цхьа масал дала доккху, цхьана стага 99 вийна хиллера цо, 99 стаг вийна цо. ТӀаккха и 99 стаг ша вича оццул вухьа лелаш, къинош летош вон стаг хилла-кх иза, динан ваш. Иза известный дийцар ду, массо а Ӏелам нахана, массарна дешна нахана дойуш. ТӀаккха цхьана молли тӀе воьду иза. Оцу моллега олу цо: «Деллахь, ша иштта, иштта оццул нах байина, ша иштта вухьа, хӀинца ша тоба а дина, Деле вирзича, Дала шена гечдийр дуй цунна?» «ДӀавала, гечдийр дац, хьо жоьжахати, хьо дакъаза ваьлла вац». И молла а вийна цо. БӀалгӀа иза а вийна цо. Юха кхечу цхьана моллина тӀе вана, иза иштта ма-дарра дӀадийцина-кх цо. Цо аьлла, Делан къинхетам шорта бу хьуна. Иштта и дӀо, и цхьа меттиг ю хьуна, Дала гечдийр долуш, иштта цхьа меттиг, ицце гӀой хьайн Ӏибадат де, хьайн хан яккха аьлла, оцу метте дӀавоьдуш хилла-кх иза. ДӀавоьдуш и новкъахь кхелхина. И новкъахь кхелхича, даг чохь тоба а дина, дохковаьлла ма ву иза, дуй хьуна, ша лелийначу вочу хӀуманашна, ша байинчу нахана. Дохковаьлла ву иза, дӀавоьдуш, къинхетаме маликаша, Ӏазабе маликаша къовсура аьлла ду иза. ХӀа, дакъаза ваьлла вара, хӀо, тоба а ца дина, хӀара вара аьлла. Юха, хӀа, къинхетаме маликаш цуьнан даг чохь тоба дара, и дохковаьлла яра аьлла, и жоьжахати ца вай, цаьрга къовсура, тӀаккха и маликаш Далла тӀе дахара. Дала ягаръе аьлла, амар дира цаьрга, меттиг дӀора хьа, цо бина некъ а, дӀо цунна дӀакхача везаш мел некъ бу. И некъ багара бича, цхьа ши хилла хӀинца вицвелла ас мел ду. Сов хилира цунна, сов велира иза. Оцу ша тоба динчу метте тӀевоьдуш йолу расстояние кӀезиг йисина хилира цунна, цо бина некъ а дукха бина хилира цунна. И бахьана а долуш Дала къинхетаме маликашка ша гечдина цунна, хьаэца иза аьлла, декъалвира хьелахь. Муха бу Делан къинхетам? ТӀаккха цхьа къизалла юьйцуш волуш стаг ша Мухьаммадера чӀир оьцур ю, оцуьнгара чӀир оьцур ю, хӀонгара чӀир оьцур ю. Делахь, сайх дерг ду, Делан дуьхьа вац, цхьана де пуссаре йоьгу дӀаеш. Со верна а ца кхоьру со, со ваккхарна а ца кхоьру со, хӀунда аьлча Дала суна яздина кхел сецвий хаьа суна. Муьлххачу агӀор хилча, валарх кхоьруш вац со. Цхьа грамм Дала мукъалахь. Ас бохург хӀун ду? Цуьнан хӀун бакъо ю и дийца а, Мухьаммад? ТӀаккха мел Ӏедал, мел адам тӀаьхьахӀуттур дика ду, Ичкери вай признать дина, вай хӀун нах дина, шу пачхьалкх ю аьлча хӀун дира вай? А? Вай хӀун дира? Вай гӀишло юьйхира, я цхьа кора бӀаьрг биллира вай цхьана стагана? Я барт хилира вай? ГӀийла, да, вай барт хилира, хӀоран, со мила ву хаьа, со тӀом бина ву. Со мила, со подрядный генерал ву, со хӀун нах дина ву, бохуш дай хьуна массо а, вай вовшийн кхин хӀумма а ца хилча, Нохчийчохь зуда ядер сийсаза хӀума ду-кх, дуй, Мухьаммад? Ду, ду. Зуда ядер. Нах ша санна хӀун ду боху, наьрс санна нах ида а бой, уьш белха а беш, Делий, пайхамарий а, велха а воьлхуш, вай мел дерг дӀало ша хьаваккха хьара шахьарга бохуш, хьан лелийра иза? Оцу Закаев гӀара, оцу генералша лелийра-кх иза. ХӀунда лелийра цара? ШариӀато магийна дара царна. Нохчий ма барий цара и дош. Цундела шаьш оха хӀара гӀала юьйхира аьлла, цхьа гӀала я цхьа цӀе хьагайтахьа цара. Тахана 2000 год, 25-й год хьалаза, 25 лет хилла йолуш йолу измененеш, хӀинца хӀокху 25 шарахь Нохчийчу хилла воцчунна Нохчийчоь йовзар яц. Яц. И хилла йолуш йолу прогресс цуьнан ойла ян ма еза хьалахь. Тахана адам маьрша хаза декъаш дуй? Тахана адаман пенсий дуй, пособий дуй. ТӀаккха хаза нехан санна, муьлххачу хенахь буьйсанна кхоъ даьлча хьалагӀиттина хьайн машен чу, вай, догӀун, вай Россехь уггар тоьлла некъаш ду вай. Ваха йиш ю хьан, ван йиш ю хьан. Маьрша а ву хьо. Хьабаьхкина хьеший, со волчу дукха-дукха хьеший оьху хӀинца соьца дӀа академехь дешна, вуьшта армехь Ӏийна, вуьшта друзьяш Татарстанера, Москвара. Делан дуьхьа хуьлуш, просто цецбуьйлуш, да, цецбуьйлуш дуй. ХӀинца аса Татарстанера шайн семьяца хьавеана ву цхьаъ. ВаллахӀи, бена хьалавигга ас цецваьлла бохург, да, ас татарин ву иша. Я не знал, вот нам показывали Кавказ, а главное, даже сегодня, да, с тобой 2001, 2, 3, ты дуьсташ, таханлерчу дийнахь кхин мнение еш ма буй, цхьаболу нах хӀокху чохь, вай лелийна дош долчу хӀуманашна. Вай лелийна хӀуманаш ма дарий уьш, догӀун. ХӀинца ас, Мухьаммада, ахь ца леладарх, ну, общая масса вай, мы чеченцы. ТӀаккха, да, нохчашна тӀе списать деш ма дарий иза. Цундела цо баккха просто ша хӀокху долчу адамах цецвала ницкъ ца кхочу шена бац, уццул хаза гӀиллакх долуш нах ду шу нохчий. Уццул хаза Ӏаш ду шу. Дуьненан ялсамане ю шу бохуш вана и дӀа. Цхьа кӀири даьккхина дӀавахара. ТӀаккха вайна хӀунда ца го и прогресс боху ас, ну? Вайна цхьа чиркх дӀабайча, хӀун Ӏедало свет ца юьту, ца хууш хи сецча, вай хи доцуш, свет йоцуш Ӏийна дац вай. Тахана массо а ма ду вай. «من لا يشكر الناس لا يشكر الله», аьлла. Нахана шена динчу диканна шукур деш, цунна баркалла ца олуш верг, Далла баркалла олуш, Далла хастам беш хир вац иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела доккха ниӀмат ма ду вай тахана Ӏаш дерг, дуй? Оцу нахе хьела, вай паччахь Рамзан ву-кх, Дала Ӏалаш войла, оцу Рамзана цхьа а цаьрга бохуш хӀума дуй? Де, де. Шу дӀа хӀунда дахана а ца боху, хӀума а ца боху Рамзан, хьан дуьйла, цӀа дуьйла боху, цхьа а шен, цхьа мостагӀчалла хир дац шуна, цхьа хӀума хир дац шуна, маьрша ю шуна, шайн Ӏа а Ӏен, шайн даха а даха боху цара, нет? ХӀорш до эццахь болчу нахера цхьа мзду хьа а оьцуш дуй хьуна, шайн остехь дуй хьуна, шайн оцунах, шайн дуьненан рицкъий, аьттий, цхьа а дин дац, цхьа а нохчийчу дуьхьий дац. Злорадствовать дар вообще бусалба дин, цуьнан противопоказанный хӀума дац. Вайн цхьа цӀе ца йоккхур йолуш, цхьа хӀума ю-кх вайн, дац, даима цхьа йоьлуш, цхьа клоун ю-кх оцу Европе Ӏаш, и шуна массарна а вовза и клоун. Даже цхьа а цхьа цунна что, я полно игнорирую, потому что я не хочу оказать ему такую честь, цхьа дош аьлла цунна дуьхьал, дац? Злорадство чӀогӀа до цара, вот, кхузахь пожар яьлча, цӀе яьлча а хазахета царна. Ша бусулба бу хӀунда бах цо тӀаккха? Бусулба бу бах, ма цига хазахета. Айла, кхин цхьа хӀума ду. من عادى الذمي فقد آذنته بالحرب, аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Зимми муьлш бу, бусулба а боцуш болу нах буй вайна юкъахь Ӏаш болу. Царна новкъарло йина, я дашца, я куьйгаца, когаца, мухха новкъарло йина волуш волу стагана, кхана догӀу долчу къематде ша цунна довхо хила хӀуттур ма ваьлла пайхамар. Бусулба нахана аса хьехадо, даже керстанна а махка Ӏаш болу. Мухьаммад, а и аьлла, комиссия яцара, и до этого создатель ма яра, и масийтта шо хьалха, и предыдущий волу председатель вац, трибунал аьлла яра цара, военный трибунал аьлла. Цига хӀоттина волу председатель, цхьа 6-7 минотехь ролик а яьккхина, дӀаваккхийтира аса. Цига хӀоттинарг, цхьа Ихван Гириханов бохуш, цхьа накъост вара цо. ХӀунда аьлча, ну, суна цхьа до этого сталкиваться динера аса, шен хенахь цхьа жёстко против Дудаева цхьа в оппозиции лаьттина. Цкъа первый цуьнан цӀарна хилла и оцу Конституционный судехь. Цул тӀаьхьа цунна жёстко дуьхьал ваьлла лаьтта, ну, короче, ша боху дарж ца хилча дуьхьал ма ву. Да, кехаташ яздина, и шадолу кехат сохранить ца дина цхьана агӀо. Ладно, дуьтуш ву со пока хьаькхаьрга цхьа жиммал Ихван цигахь, шен, может, он ещё что-то заявит. ТӀаккха конференция йина хьакхара цхьа ко дню гибели Дудаева. Цигахь хьество Ихванс, Дудаев хьесто цо и. Юха цул тӀаьхьа дӀакегош, схьакегош, вон цхьа звание яьккхина, цхьа князь Турлов аьлла, ша, короче говоря, князь хилла аьлла, цхьа кехаташ ду хӀокхо хьуьлла, императорский цхьа наследникаш бу-кх цхьа разные семьяш. Оцу церан цхьана наследники царна встретиться а дина, ша князь Турлов ву аьлла. ХӀокху полностью присягает на верность его императорскому величеству, къаьхьа де аьлла. И присяга а ю хӀокхо оцунна йина, короче, Николай Второй наследникаш бац цунна йина. Ша князь Турлов ву, цхьа Святой Троица, ша дерг ду кхоччуш ваха. Аьлла, короче говоря, если ролик чохь аша дийци, вон аша хӀоттийна, военный трибунал аша хӀоттийна. Кхин цул тӀаьхьа, кхин цхьанна, в общем, появиться ца ди цо. А и аьлларг дацара хӀинца, помимо каких-то материальных преобразований, хӀинца, например, фарз духар лаьцча, хӀинца суна дагадогӀу, 2001 год дара моьтту суна, тхан школехь цхьа йоӀ ву, фарз доьхча, хӀинца запомнить дина, цхьа йоӀ яра тхан школехь. И цеций хӀума дара цу моментехь. Я и в 90-х, честно говоря, я не помню, может, шуна дагабогӀуш бу, но процент хиджаб йоьхна болу йоӀарий, цу хенахь хилла йолу процент и хӀинца хилла йолу процент. Огромная разница яц иза, Султан. ХӀинца и доцуш йолу йоӀ хьуна гайча, ткъа инзаре хӀума. Да, хӀинца уже, да, это больше 50% в любом случае, фарз духар доьхна бу вай. Юха, помимо этого, сотни, тысячи хьуьжарш ю, то есть хьалха хӀинца и Фатихьа нийса дезаш хууш, цунна цхьа внимание чӀогӀа яцара, хӀинца садикехь тӀехь Ӏамош ду-кх вайн, дуй? Фатихьа деша Ӏамадо царна, ла илаха иллаллахӀ, тайп-тайпа азкараш Ӏамадо царна. Доккха ниӀматаш ду-кх и, Султанас ма-аллара, вона хӀокхунах а вай Делан къинхетам, вай хастам беш бацахь Далла. Вона и селхана томара, и цхьа видео хьаьжна со оцу Палестинера. И цхьа стаг ву, и глава семейства. Дем гали дац, и дем гали а эцна шен оцу чоь вели, и чохь шорта бераш а ду, цуьнан хӀусамнана а ю. Цхьа халла чоь ваьлла, но он падает вместе с этим мешком. По-моему, велха а воьлхуш, по-моему, он радуется, что он смог достать и дем гали, йоккха, доккха хӀума ду царна. Ша берг, цуьнан хӀусамнана а ю йоьлхуш, бераш хазахеташ, тӀараш детташ бу, Мухьаммад. Аллаху акбар, ванах, вай тӀаккха а цхьа хӀокху вай долчу хьолан вай цхьа хам ца бахь, ма чӀогӀа цхьа Дала цхьа оьгӀазло я кхерам бац те вайн. Ша дерг ду вай, яа ю вай, мала ю вай, Ӏама ала, хьайн дин Ӏамо, паргӀат ву хьо, хьайн знанеш получать йи университеташкахь, ву нахана дика дан, хьайн лулахочунна дика дан йиш ю хьан. ХӀуъа дина а цхьа дика хӀумаш дан, ша болу аьтту бу хьо Нохчийчохь, тӀаккха и хам ца бахь, чӀогӀа действительно цхьа оьгӀазло Дала мегаш ситуация хета суна. Интересный вопрос ду. Кхетий, просто цхьаллиг цхьа нах чот ца йиш, хӀума ца деш. Аллаш дика ду и муджахидаш эр ду-кх вай догӀу, за веру, за ислам, там, за халифат, лелаш нах бу-кх вайн, да? Именно. В кавычках. И да, в кавычках, естественно, и вай муртадаш ду бохуш. Израило деш дерг гуш дуй вайн тахана? Ца, оцу Израиле ван цунна топпуш стаг ма вац церах, да? Топ ма заявление деш а ма вац. Заявление де, пикет аьлла вала, пикет вала. Сирияхь масийтта тоба яра и дӀабоьдуш тӀом беш. Тахана ма бу уьш, хӀинца всё равно эца порядок хир йолуш ма яц, и тӀом беш дӀа. ТӀаккха оцу Закаевс синчу решениен цхьа а мала дагадеана дара, тӀаккха оцу цара и хӀума дийр долуш, Махди Мухьаммад хьавеана да ма дац тӀаккха цо. Цуьнан роль исполнять деш ма ву Закаев. Цо хӀун дийр ду ша боху, хьайн хьуна, Султан? И вай видео йолуш ю шуна, ша хӀун Ӏедал хӀотто гӀерташ ву, дуьйцуш ву, и выступает он, чохь Ӏаш, нах а бу, цо цхьадолу хӀумаш вуна хӀокху накъост ву, и ша ца ала шен йиш йолуш, цхьадолу хӀума хӀунда олу те олий, дагадогӀу? Ша шена дуьхьал. Цо олуш дан моьтту, цо боху, хӀинца вайна цхьаберш нохчий баха. И исламский государство, запрещённая в России организация террористическая, и ИГ санна цхьа Ӏедал дезаш бу цхьаберш. Цхьаберш Ӏуьйла вукху агӀор крайность ЛГБТ, цхьа сваливаться дан, цхьа кхерам болуш, цхьа иштта ситуация ю, мы выберем золотую середину, боху, между ИГ и ЛГБТ. Дуьйцуш хаза дац, цо хьан бохуш дерг ду-кх иза? Что-то среднее между этим и этим. Да, цхьа жимма хӀокхунний, цхьа жимма хӀокхарий, бохуш, иштта. А кхин момент, интересный момент. ХӀун ю, ахьа цаьрга хеттачу ванах, тӀаккха аша тхо предательш ду боху, оха цхьа тӀом, кхидӀа тӀом ца бина дела, короче говоря. А аша а ма ца бина и тӀаккха, цу тӀе даьлча, тӀом, тхо-м тхайн Нохчийчохь дара, шу Ӏуьйра цхьанхьа Европе, Ближний Востоке а ца дахана шу, я Иордане а ца дахана шу, Европе юккъе дӀа а дахана, короче говоря, цигара хьан, кхузигара молодёжь цхьа карзах яккха гӀерташ, цхьа заявленеш деш ду шу, а шу поведение, и муха объяснять йо аша, с какой логики аша объяснять йо аша, а хаттар дича, они сравнивают себя с переселенцами, хиджрат динарш бац. Мухаджирш, шаьш мухаджирш ду боху цара. Хиджрат тӀаккха дӀо керст пачхьалкхашка хӀунда дина цара? Бусалбарш боху, я Саудовская Аравия, я кхечанхьа, цу хенахь Египет яра нормально да, Ливи яра, цул тӀаьхьа йохийна хьа, кхин иштта. Бусалба пачхьалкхашка хӀунда ца дина? ХӀунда ца дина, хьа? Березовский ваха а вахана, Англи ваха, цо хӀун дийр ду тӀаккха? Цуьнан бусалбанаш болчу и муха ву вед? Цундела шен устаз волчу дӀавахана кхетта. Султан, Мухьаммад пайхамар волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хенахь христианаш болчу динера боху хиджрат. Цундела шаьш динарг а хиджрат ду боху цара. ЛадугӀалахь хӀинца. Вот, и как раз вайн оьшуш хаттар ду ахь динарг. Цара олуш дерг ду-кх и? Дала омра дина, вахийтина и циге. Цигахь верг керст паччахь хилла. Но и хиджрат бахьана долуш оцо цара дукха бусалба дин тӀе ма лаьцна. Делан цхьа Ӏалашо, Делан цхьа хьикмат ма хилла иза. ХӀорш санна шайн кара еанарг хьаха ца хьаха, хӀун а яа, шинзам, со оцу Европехь дукха ма хилли, Австрехь хилла, Германехь хилла, тӀаккха Францехь, Австри, дуккха оцу пачхьалкхашкахь хилла-кх со. Суна цигахь долуш долу хьал дуйзу. 2006 году иштта конференцеш йолуш со вахана, к примеру, Италехь, цхьаьллиг цхьана меттехь хьанал межарг баа меттиг ца карош дукха лелара тхо. Цхьа Делан къинхетамца, и цхьа марокканский цхьа и люля-кебаб еш и цхьа меттиг карийна, эццахь Ӏийра тхо. ТӀаккха ас бохург ду, хьанал рицкъ дукха хала дара цу хенахь цигахь. Хьайна оцу керстанаха луш йолу подачкаш тахана Ӏаш бу уьш, хӀетахь Ӏийна а бу уьш. ТӀаккха и цуьнца догӀуш дац, догӀуш Эфиопе бахара, Эфиопе тӀаккха, ну, дика ду, шолгӀа хиджрате гӀучу хенахь ма ца бахана уьш, догӀу Эфиопе кхечанхьа, хӀунда аьлча Дала шега омра динчу дӀавоьдуш ма хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокхара шаьш пайхамар сравнивать деш хилча дика ду, пайхамар тӀаккха, аллаш тот же самый Закаев, суд гулле и нах шайна лууш байа, вуьйш Ӏад бита пайхамар боху, и пайхамар дина и, Ӏалайхиссалату вассалам. Ца дина хьажал, Макке чохь оццул эккхийна, ша араваьккхина, вен ваккха а хьовзийна, ша вен тӀаьхьа а бевлла, дӀабахана болу Макке охӀлан пайхамар хӀун дина? Маьршо йи шуна аьлла цо. Маьрша ма битина уьш, даже бусалба дин хьан ца эцнарг цо, ес хьаелчхьана шен и налог цо яла езаш йолу дуй, хьаелчхьана, Ӏад ма битина цо уьш. ДӀо жуьгташ, оцу шайн, даже оцу шайн товрат чуьра шайна дезарг хьаоьцуш хилла цо, ца дезарг букъа тӀе кхуссуш дӀадохуьйтуш хилла цара. И ду цара тахана лелаш дерг. ТӀаккха вай дац оццул Ӏовдал ду. И тайпа гуш болчу нахе лергашта гарзаш са ваккхийтал элпаш деш а вай, образование ю вайн, Дала мукъ лахь. ХӀинца хьажал, нагахь санна Закаев эр ду-кх вай, фамилеш яхар алсамо нисло вайн, боьха-м цӀа хьахийча, иссуза хьахайо олуш ду-кх. Нагахь санна цуьнца цхьа мостагӀчалла а хилчи, нагахь санна цуьнан хӀокху Росси чу виъча, Нохчийн махка виъчи, цунна цхьа кхерам а хилчи, тахана и вайн хьалха ваьллачу мехкадас чукхойкхур вацара. ТӀаккха айхьа динарг айхьа листа аьлла, Ӏадвуьтур ма вара иза. ТӀаккха и цхьана хенахь цхьа куьйгаллехь а хилла, тӀаккха цхьа правительствехь а хилла, цхьа стаг ву аьлла, хила мега хӀокхунах аьлла, со, ШаӀа, тхо дерриге цхьаьна а тоьхна, Итали, Риме а дахана, цуьнан инициативица, цо кхайкхина. Тхо даха а дахана, иццехь встреча йо вай аьлла, цо кхайкхина тхо дӀадахчи, Рамзан бакъо а елла, мегаш ду, къамел де, нагахь санна цунна лаьий, цӀахь шегара цӀа, я цхьаьний агӀор цунна кхерам бац, хӀунда аьлчи цхьаьний агӀора, и мостагӀа волчу агӀор оцу хенахь, масала, дӀа а хьажийна топ тоьхна стаг вац иза, цхьаьллиге цхьана агӀора нохчийн къоман вониг дар доцург, Ичкерин пачхьалкханна зулам дар доцург, цхьаьллиге цхьаъ цо Россин пачхьалкханна хӀетахь йина новкъарло яц. Наоборот, тхо пачхьалкх кхолла гӀерташ долу тхуна новкъарло йина, и тхан мостагӀчунна аьтту баккхар доцург, цхьаьллиге цхьаъ а цо тхан мостагӀчунна йина новкъарло яц. Цундела цуьнан цхьа а кхерам бацара хӀокху чу вар. ТӀаккха мегаш ду, цӀа ван лууш ваьлла дистхили хӀума де аьлла, тхо дахийтчи, цо телефон чухула къамел динарг со ву. Соьга ШаӀе къамел дина цо. Ас цуьнга минут 5-10 къамел дина цуьнга. Цо Делах дуй бууш, таханлерчу дийнахь Нохчийчохь долу хьал ша къобалдеш ма ду, таханлерчу дийнахь иза бен кхин выход ма яц нохчийн къоман. Ша чӀогӀа къобалдина тӀеоьцуш ма ду, тахана Рамзан санна оцу чохь нохчийн къоман юкъахь барт бан стаг ма вац. Ша полностью цуьнца массо а хӀуманна тӀехь бертахь ву, массо а хӀуманна тӀехь. Но ша тахана шуьций цӀа виъчи, масала, ну, хӀокху бухахь бисинчара Закаев предатель ваьлла алар доцург тӀекхетам дац. Ну, цхьа хан яьллачу хенахь, цхьа ах шо иштта хан яьллачу хенахь, ша хӀокху чохь кечам бийр бу за это время, оцу чохь болу Ичкери агӀор хилла болу нах буй, цаьрца къамелаш деш кечбийр бу ша. ТӀаккха аша шайн арахьа иштта Рамзане ша дийцинарг дийца, тӀаккха вай юха ах шо даьлча цхьаьний кхетта, тӀаккха и ерриге и команда а ялош, ша шуьций цӀа вогӀур ву аьлла. Иштта соьга нохчийн маттахь къамел дина стаг ву и тахана Делах дуй баа. Тахана оцу Къуръан тӀехь куьг диллина дуй баа йиш йолуш ву со, цо соьга иштта къамел дина аьлла. Ас и ма-дарра, юха соьга Ӏумарс элира, Дала гечдойла тхан вашас. Ас иштта и дийцчи, Мухьаммад, хьо баккъала цо дуьйцучух теша а тешаш дуьйцуш вуй, хьуна вовза ца вуй Закаев? Делахь, Ӏумар, иштта соьга къамел ма де. Варийла хьан иза, и айхьа дина къамел, и чух теша а тешаш, Рамзане ма дийцал хьан, элира цо соьга. ХӀунда аьлча шу юьхьӀаьржа хӀуьттур ду шуна. Цо хӀун дийр ду хаьий шуна? Тахана хӀокхахь мелла а цхьа вес охьаяьлла, цуьнан авторитет вац, иза вицлуш ву иза, цунна цхьа движение еза цунна. Цунна цхьа оцу шена тидам байта, иза Рамзанца связе а ваьлла, цо цӀа вола боху, и ду боху, важа ду боху, бохуш. И еза цунна, цундела кхана Ӏуьйре, хӀинца хьоьга дина къамел ша ца дина эр ду хьуна цо, боху цо. Цо муха олу, тхо тешаш ма ду аьлча, хьуна гур ду хьуна. Кхано дӀахьаьжча, иза сурт хӀинца вайна массарна а гуш ду. Цундела и стаг цӀа ван нагахь санна, хӀетахь Рамзан цунна бакъо елира, ша хьо директор театра а ваттаво хьо, хӀокху чохь. Хьайн болх бийр бу ахь, хьо дика актер ву, дика артист ву, тӀаккха ахь дина хӀума а дац, цхьаьллиге цхьаъ хьайн цӀа а волий, хьайн цӀахь Ӏен. ТӀаккха цуьнан мел верг цӀахь ву, цуьнан вежарий цӀахь ву, цуьнан да, нана яц ца хаьа суна, да, нана ду дац ца хаьа суна. Ну, берриге цуьнан доьзал цӀахь бу, уьш цхьаммо хьийзош бац. Хьан хӀокху цӀахь Ӏен аьлла. Юха Рамзанций къамел дира цо, иштта къамел дира цо Рамзанций. Иза юрш ю эфире. ТӀаккха и къамел динчул тӀаьхьа шен уже вес хьала а яьлла, эцу меттехь сецаре. Цундела тахана нагахь санна цхьа къоман диканиг дан лууш хилча, тӀаккха ци къомаца бала болуш хилча, тӀаккха цӀа а веана, шен эцу меттехь цӀанахь балха а веттина, хӀокху чохь хуьлуш долу диканаш дӀа а дуьйцуш, ша реза вацахь, юьстах а ваьлла, шен ваха а вехаш, Ӏа агӀо яра цуьнан. Но хӀокху чохь хуьлуш долу диканаш ца ган йиш яцара цунна. ТӀаккха и ерриге а, суна хетарг, Чингиз, Султан, и дерриге а шуна и гуш яхьа, и гуш ду ала йиш яц. Диканга дехьа диканга ду ала йиш яц. ХӀунда аьлча и аьллачул тӀаьхьа цуьнан дӀохьа йолу агӀо дӀаер ю. Иштта цхьа заложник вуй те аьлла хета-кх суна иза. Закаев, хьо иштта насильно удерживать веш велахьа, хьайн следующий видео деш цхьа бӀаьргаш тохий, цхьа знак ло вай, цхьа аьлла поддержка хьовса ду вай. Цхьа а мер дара сан, дополнение ю ас сан. Ещё 2000-е годы Мирзаев Султан национал-предатель ву бохуш къамел динера цо цигахь. Ас внимание обратить ца йира, хӀунда аьлча суна дукха лахаро ма дац, цуьнан цо дина къамелан внимание лахаро ма хийтира суна. Дац, хӀунда аьлча сайна вовза дела. Цуьнан мел ламаз марха ду хаьара, цуьнан мел Делаца ойла ю хаьара, ша вовзаш вара дац аьлча. Цхьа факт ю. Президент Чеченской Республики Ичкерия официально своим указом его разжаловал в рядовые и объявил, что он национал-предатель, трус, который сбежал. Он плюс ещё 17 генералов, министров, Халимов, кхин баркъ уьш бойдаш дац. Уьш Ичкери президент своим указом национал-предательш бохуш аьлла, объявить бина, разжаловать бина, нах ма бу уьш. Со хӀун къамел дан ца ас. Султан, кхин цхьа принципиальный момент ву ю хӀинца Европехь болу оцу наха шаьш еш йолу пропагандехь цара гуттар использовать деш долу хӀума хӀун ду, и кавказский тӀом а бу, действительно, дукха беха бина тӀом бу-кх и 25-30 лет, ну, с перерывами, потом ещё начиналось, там мелкие какие-то боестолкновения. Цул тӀаьхьа 44-й год, выселение чеченского народа, огромная рана, действительно. Ю, Первая, Вторая война. ТӀаккха, но после заключения этого мира, вообще формулировка тӀехь хӀун ду, что мы, Ельцинца подписать дина долу соглашение, а мы о мире. Да. Заканчивается, мы, в общем, положим конец 300-летнему противостоянию. Кавказскому, да. Да, и тем более, что хӀинца кавказский тӀам тӀехь тӀом бинарш, их давно нет живых, как бы, вот церан потомкаш лаха а леха, царна бекхам ца бахь, короче говоря, уьш боцуш бу-кх уьш. Так, 44-й годехь вай высылать деш хилларш цу юккъахь шорта гӀазкхи боцуш, кхин къаьмнаш долуш, в основном даже кхин къаьмнаш долуш, Сталин вай ма хаъара, оьрси вац. ТӀаккха и вай и выслать дина, и приказ делаш, уьш шаберш белла бу, до единого, там нету живых. Получается, тӀаккха первый тӀом, да, первый тӀом, вот сколько мы об этом говорим, действительно были военные преступления, мирный наха байна бай бах. Это всё было. Но и тӀом дӀаберзинарг фактически ичкерийский Ӏедал ма дай, и первый тӀом дӀаберзина бали Ельциница мара бетталуш, Лебедь, это и мух велахьа русский генерал ву, и цуьнца русский генералица куьйгаш а делла, юха цул тӀаьхьа Дудаев вийна кхо-биъ бутт балли фактически. Ну, апрелехь хилла, май, июнь, июль, август. Биъ бутт назад убивают Дудаева, иза даккхий особо об этом не говорят. Заключили это соглашение, аж дӀаберзина бу-кх и фактически, тӀом куьйгаш а таӀийна. А дальше бел болу тӀом вайн мо бел бу хаьа. Как началась эта вторая чеченская, и кто пытался не допустить эту войну, Ахьмад-Хьаьжа, ша йолу Дала къобал дойла цуьнан, ша йолу архивный видеозапись тӀехь везде он говорит о том, что и тӀом окху чу ца ваийта, арми ца яийта, тӀом ца балийта, хӀара а дан деза вай, хӀара а дан деза, хӀара а дан деза аьлла. ТӀаккха иштта оцу позици тӀехь хьо а хилла ву, Мухьаммад хилла ву. То есть была одна определённая группа в этом, и при ичкерийской власти, которая пыталась не допустить эту войну. И вся эта группа, практически там 100%, она в итоге и до сих пор живёт в Чеченской Республике. А группа, которая всеми своими действиями и словами, и какими-то переговорами, кулуарными договорённостями, получением финансовых средств от различных российских олигархов, вступлением в сговоры, в заговоры против там ичкерийской власти, Всеми действиями и тӀом тӀебаийтина, и тӀом балийтина болу, шай бехкана балийтина болу нах вдруг не в 2001, не в 2002, а уже в 2000 году чудесным образом, короче, хӀинццалц цара дийцина долу къам тесина Ӏадда а дитина, под бомбами, под преступлениями со стороны вот этих там бандитов, называющих себя там разными именами. Оцу гӀурчу юккъахь, мацаллехь, цамгар юккъахь, тӀам юккъахь кхоьссина дита а дитина, хӀорш выехать дина Европехь, европейский площадь тӀехь, и английский активисташ царна под ручку дӀай-схьай лелаш, и шайн кофе а моьлуш. Аж и дальше у этих людей ещё хватает какие-то упрёки, дальше всё равно говорить о том, вай кавказский тӀом бинера, хӀара а динера, хӀара а динера. Вообще, хӀинца с точки зрения шариата и соглашения йинчул тӀаьхьа, или же 200 лет хьалха хилла долу хӀума, всё равно нам надо за это вообще пытаться мстить кому-то. Довод юй и вообще? Ну, там, может, хадин узко ца ответ дац цигахь. К примеру, давай возьмём вайн герга дерг, тот же самый Хасавюртовское соглашение. Керста стаг велахь, керста стаг бина барт ма вуй. И барт бохо бакъо яц бусалба стеган. Оцу керста стага и бохабалц тӀом бийр бац, вай хӀинца барт бийр бу, дехар ду, Ӏийр ду аьлла, керста нахана юкъахь, бусалба нахана юкъахь хилла барт бу, буй? Бу. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас бохуш дерг хӀун дара цаьрга? Ахьмад-Хьаьжа, хӀо Мухьаммад живой свидетель ву, кхара Мухьаммад ву, кхин дуккха нах бу. И тӀом чекхбаьлча Масхадовга элира Ахьмад-Хьаьжас: нах хӀара тӀемалой разоружить бе, герз цӀа охьадилла. ХатӀаб, кхиболу генералаш хьабаьхкина, шуна Дела реза хила, аша Яккхий мидалш лой. Яккхий мидалш лой, аша тхуна дика болх бина, дӀавола алий, дӀабахийта. Иначе хиндерг чётко, ясно цо охьадиллар. Вайн неоднократно, неоднократно. Цо Аслане даима тӀекхаьчча олуш дарий. ХӀунда аьлча йоккха беспредел ма яра, оцу герз, со тӀемало ву, ас цунна со тӀом бина ву бохуш, дац. ТӀаккха со къоман сий ву, со къоман турпал ву бохуш, дон, иштта и мидалш ваьхкина. И мидалш ваьхкина нах муьлш бара, ала, Мухьаммад? Вообще Нохчийчу хилла боцурш хьабаьхкина, хьалаваьхкина ма яра иза, уггар чӀогӀанаш бара, полковникаш баьхкина. Соьга цхьана дийнахь, тхо иштта гулделла долуш, генералаш боцу юкъахь, хьан звание хӀун яра аьлла, аса элира, гвардии старший сержант советской армии ву-кх со аьлла. Законно яьккхина звание ю сайн иза аьлла. Кадровый сержант ву-кх со аьлла. Вон, буьйла сех дан. Шаьш-м иштта ца боху, делахь боху аса-м. Иштта боху. То есть, хӀинца хӀун ала гӀерта хьелахь? Мухьаммад, вай мел чӀогӀа дуьхьал дойлар тхан оцу Хасуьрта, Дагестане уьш ца бахийта, дагадогӀу хьуна? Аслане мел дукха бехира вай, хьелахь? Суна сан цхьа накъост вара царна юкъахь, Мартан тӀехь. Церан совещание хилча хьуна, оцу буьйсанна хан ечча хенахь хьавеара со волчу. Хьенех, элира цо. Делла, иштта Дагестане чу бахийта, шина-кхаа дийнахь, точно ца хаьа шена, иштта назначить йира цо, цифра дага ца йогӀу цунна, муьлхха хӀун число дара. Чу гӀуш боху, 100% решение хилла хьуна. Эцу совещание Басаев вара хьуна. Ас хӀун до, хохке Масхадов волчу веца со. О, шен цӀа балха цо, дӀа цӀа ван со, цӀа ван, тхаьш хьал де хаттина, ас тӀаккха, делла, Аслан, иштта, иштта ситуация ю, элира ас. А, хуьлийла дац, элира Аслан. ЙогӀун, Аслан, достоверный источник оцу совещание чу хиъна Ӏийна болуш волу стаг ву суна хьавеанарг, элира ас. Вай селхана буьйсанна шиъ даьлла, цу метте хьо хиъна Ӏачча, охьа хиъна Ӏаш, шеца чай муьлуш, са къоьрш Ӏийна Шамил дӀавахана, оцу Шамила шега аьлларг хӀун ду? Цара оцу чохь тӀом баьккхина. Вайга суьйлаш керстан догӀу тӀом беш орца кхойкхий, тӀаккха и цара орца кхайкхахь, ахь бакъо лахь, гӀур ду шаьш, хьан бакъо йоцуш цхьа хӀума дийр дац аьлла, шена чӀагӀо йина бо. Ас бо, дела, Аслан, хьуна Шамил суна чул дика вовзуш ма вара, элира ас тӀаккха. Хьуна неужели хьо хӀинца цунах тешаш ву? И са, оцу совещанехь и ма хилла, и ма ву главный дуй хьуна и де аьлларг. Ца тийшира и цох. ХӀорра аьлла тӀаккха, уьш оцу чу бан, тхо хьа гулди, оцу чохь Мухьаммад цхьа дика къамел дира оцу чохь. Мухьаммад элира: «Вай хӀун дан деза?» элира. ХӀара оьгӀазвахана яра, со оьгӀаз, тхо дерриге а дара, тхо оьгӀазвахана оцу балхана дац. Ханла оцаьрца йина йолу соглашение, кога иреттах гӀирс долу, вай цхьаъ дан гӀерташ ма дарий, тхо цхьа дерш Делан дуьхьа дара, цхьа а я дуьненан рицкъа а дацара, хӀума а дацара. Вай хӀун дан деза, элира Мухьаммад. Нисса оцу граница дӀа а, уьш цхьаъ сехьа валийта ца веза вай, элира, вай дац. Вай царна дуьхьал тӀом бан беза аьлла. ХӀунда аьлча и тӀом баккха бахана бу уьш, дагадогӀу, Мухьаммад, оцу чохь. Уьш тӀом баккха бахана бу уьш, вайна зулам, цара вайна динарг доккха зулам ду, элира. Хорошо, тӀаккха дӀатоьхна, схьатоьхна, иштта хир дацара, иштта мегар дацара аьлла, массеран а, ну, барт хилина тӀаккха, давай, дика ду, цхьа маслаӀат дийр ду, сехьа боху. Сехьа бехи, хьа бойли, массо а ма дӀа дийр, юха къакъал бан, дӀа тухучари оццу бахана, хьажа хӀинца цӀармех хьабалийна бош болу берашна, хьайбанаш санна арш хьоькхуш, и дӀа а оьхуш, на ролик снимать деш. Снимать деш. Мича шариӀатехь дара стагана урс хьакха аьлла? Тем более плене лаьцна вай хьалха. Я повторюсь, пайхамар и шел ма валийта, и мац ма валийта, и хьаг ма валийта, и ший сиз ма ве, и аьшнаш ма ве аьлла волуш волчун. ХӀокхара вайн бежан санна таӀийна урс хьакхаьча, тӀаккха хӀун олу цунах? Пайхамар суннат тӀехь бу уьш. Я бусалба дин ван де боху иза. Ца боху делара. И хӀума цара ца динехь хир боцуш болу тӀом юха болабалийтар, балийтарий, Мухьаммад? Дера, бера. Цара хьан чу балийра кхидӀа хьуна. Вайн тӀелетта. Вай даха а дахана, шолгӀа цӀа уже гӀуллакх ца хуьлуш даьлча, уже маслаӀат хуьлуш даьлча хенахь. Юха, повторно. Юха. ТӀаккха кхин хӀун дара, и дуьххьара оцу чу бахара хьелахь. Оцу чохь и Лом-Ӏела вацара, и Ӏалар ойлара. ХӀаъ, хӀаъ. Вице-премьер. И Лом-Ӏели, Масхадов, Ахьмад-Хьажи, уьш цхьаьний бош. Суна оцу Лом-Ӏесале, со цаьрца вацара оцу дийнахь. Алсултанов. Алсултанов. Алсултанов Лом-Ӏела. ЧӀогӀа серьёзный кӀант вара, грамотный кӀант вара, хазна дика гуш вара. Динехь вара, хазна сан чӀогӀа къонах вара, ледара воцуш кӀант вара. Цо и Волошин вари, руководитель администрации Ельцина. Цуьнца уьш цхьаьний дош къамел деш бахара. Цо: «Хорошо, никакой войны не будет, единственное, цхьа хӀума. И Басаев разжаловать ве, и оцу чу бахар осудить е». Боху, вай тӀаккха барт бу, цхьа хӀума дац аьлча, Аслан эли бахара. Йо, Ахьмад-Хьаьжас дийцара суна иза. Ша къам доькъар дац аьлла. Стоп, элира ша боху. Къам декъаделла, дальше некуда, къам декъаделла ду. Ахь иза, и ши-кхо хӀума ахь дахь, вайна тӀом хир бац. Аслан и ца дира. ХӀетахь юкъа соьца и Алсултанов вуш тхо, Алсултанов, хӀинца мила вара дага ца догӀу суна. Юха ас оха шимма-кхаъ ма дира Аслане и къамел. Ша категорически, ша уьш предать винарг хир ву, туда-сюда и реза ца хилар. Юха цара хӀун дира? Юха къакъал вай оцу тухучара и чу бахана и арш хьоькхуш. И хӀума дира, цара дерриге дохийна дӀадахийтара. И, уьш чу ца богӀий хиъча дира цара и хӀума. Переговораш ма хӀорш бистхуьлуш цхьанна тӀедан там бара Да, аьлла. И завершить дан дира цара. Хаза документально шен хаза снимать деш, арсаш хьоькхуш, Да, да. Нах буй арахьа, И что интересно, Мухаммад, самое интересное, тахана цара и хӀума дича, уже суьйранна Москвара хьагойтуш ю-кх иза. ДӀаяхьийтина. Сразу дӀаяхьийтина. Мича оцу Дагестанехь цхьанна хьаькх дара цара? Тухчарехь. Солдаташ буй шайн догӀу постехь лаьтташ болу тухчарехь. Граница на, да? Граница, да, цигахь хӀинца. Да, дагестанский территории. 80 шо долуш долу бераш, они ничего не понимали, да. Сочный. Уьш тӀаман кечбелла нах бацара, цхьа а е тӀом царна. Ну, шайн, уьш даже тӀом бан баьхкича бац, к примеру. Шайн армех балийна бераш бу, срочная служба бераш, я наёмникаш бацара уьш. Да, вай бохург хӀун ду, и шариӀато магош хӀума ма дацара и динарг. ТӀаккха автоматически хӀун хуьлу и соглашение йохийнарш вай ма дара. И дара. Ас Мухьаммада оха ца йохийна, хьуна оцу нохчаш, вайн дойгӀан ичкерийский генералаш бу бохучара йохийна ма яра. Ас цундела ма боху, Султан, тӀаккха вайн и шолгӀа тӀом чу барна, хӀинца тахана а хӀинца вай и дуьтур дац бохуш ву-кх, и куй бина охьахаьа ша боху бохуш. Уггар хьалха хатта дезаш дерг, цуьнга хатта дезаш ду-кх, хӀунда аьлча оцу чу вахана кхоъ хьалха ваьлла ваханчу кханнах ша цхьаъ ву ма боху цо, Басаев, мила ву хӀара, Удугов, шаьш кхоъ вара ма боху цо. Значит, и тӀом, и шолгӀа тӀом, и барт бохийна вай керстанца бина договор доха а дина, юха оцу чу а бахана, шозза чу а бахана. Дуьххьара чу баханчу хенахь цхьа переговораш хӀума хила мега аьлла, и чӀагӀдала цхьа гена ца долий хиъчи, юха шолгӀа баха а бахана, Султан ма боху арсаш хьоькхуша, тӀе печать тоьхна, юхарнехь уьш чу балийначарах цхьаъ ву-кх тахана и стаг. ТӀаккха Закаевс хӀотто ца еза и шариатский суд дуьйцу, цо билгалбаха ца беза и кортош бохуш болу нах. Цундела уьш вайн къомо билгалбаха беза. Мел маца эзар, десятки тысяч адам делла шолгӀа тӀом чу биъна. Хьенан бехк бу иза? Тахана да, нана, ваша, йиша, бер, дерриге цӀа, цӀе дерг дагийна, ах къам хӀаллакдина Ӏаш ду вай. Хьенан бехк бу иза? Уггар хьалха вайн къам кхета дезаш дерг а и дер бу, Закаев, Удугов, Басаев и так далее. А царна тӀаьхьахӀиттинчерий, церан бехк бу, хӀунда аьлча оцу хьалха ваьлла волчу стага аьллар а ца дина, ахьа, аса, вай аьллар а ца дина, дӀа а къаьстина, Березовскийна тӀаьхьа а хӀоьттина, жуьгтичунна тӀаьхьа а хӀоьттина, который цӀеллиге цкъа Нохчийчохь барт хилийта боцу. Цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, и тӀом бина, цуьнгара ахча а эцна, юханехьа и Березовскийна тӀаьхьа Англе ведда дӀа а вахана, иза меттехь тахана и питана кегош волчу оцу стаге хаттар муха ца до тахана вайн къомо? Цигахь иза у, Турцехь важа Удугов ма вай. Удугов цхьанне дӀасахьахош вац. Хьажа, цхьанне дӀасахьахош вац иза. Тахана первый виновник ву, первый. Цунна тӀаьхьа хӀоьттина ву Басаев, Закаев. ТӀаккха хӀунда буьтуш бу и нах? ХӀунда ца хоттуш ду къоме оцу нахе? ХӀунда ца хотту? Уггар хьалха тахана дерриг къам хьала а гӀеттина барт хатта безаш бара цаьрга. ХӀунда аьлча, хорошо, уьш вай Ӏадбитахь, вешан къоман предательш вай Ӏадбитахь, и санна болчу предательш кхана юха а карор ма бу уьш. Бу. Юха а цхьа питана дохьур ма ду цара. Цундела оцу тӀехь кхетон дезаш ду вайн тӀекхуьуш йолу чкъор дуй и. Кегий нах оцунах кхетон безаш бу, хӀунда аьлча шолгӀа болу тӀом ма именно оцу наха Нохчийчу биъна бу. ХӀинца деш стаг ву Султан. Султана шарӀехь дуьйцу хӀокхо, иза светский Ӏилма хаьа хӀокхунна, нагахь санна машар бинехь, цхьа договор динехь, и лардан дезий, даже шарӀехь хилла ца Ӏаш, вуьшта и ду-кх иза. Уггар хьалха жоп цуьнга деха деза цуьнга. Керст нахал эшна хила дезаш ма дац вай. Керст нахал бусалба нах тӀех къинхетаме хила безаш бу, тӀех маслаӀате хила безаш бу. Хорошо, оцу чу боьлхуш, Султан, хӀун къоме, хӀун цхьа къам тен тӀехь кхетийна, оха чу хьуш берг хӀара болх бу, хӀара оха динчул тӀаьхьа вайна тӀе хӀара дика догӀур долуш ду, халкъ шу тхоьца дуй, аша дӀадахуьйтуш дуй тхо, хӀун халкъах дагабевлла бахара уьш, Султан? Хьажал, шарӀан суд председатель вара, хӀокхунна царна юкъахь волчу стага тӀедиъна. Де, царна юкъахь. Гой хьуна, къайлаха шаьш гулйина группа. Стаг вацара хьуна иза, дац иштта. Цхьанне, вовшах хьан тӀевеана. Вайн къоман оьшуш хӀума дара иза. Просто вовшах вац бохург хӀун ду? Цхьа сан балхалой цхьанна иштта гергарал воцуш вара иза. Кхин муха аьлла, сан хьо со долуш ша, суна салам-калам тӀекхаччалц луш иштта вовшах вара, но чтобы общаться диш иштта цхьа и агӀо яцара. Къаьммег цара вообще хеттина хӀума дацара цигахь, точно, дер дацара, абсолютно. Хьажа, кхин тахана Закаевга хатта дезаш дерг, хьо оцу чу вахар, айхьа признать диш делахь, ахьа хьо кхоалгӀа вар бохуш делахь, тахана цо адам, тахана кхета деза цо адам. Со хӀара-хӀара бахьана долуш, со хӀара моьттуш вахара оцу чу алий. Кхета деза цо адам. Нагахь санна бакъалла и Ӏехийна воьдучу вай гечдера цунна, юкъа список тӀе дӀавоккхура вай. Тахана ма яц цуьнан объяснение цуьнан. И? Яц. Иза-м хьажа, цхьа дополнить деза цара хӀинца, аса Дагестанера цара орца кхойкхуш дара бара цара. Цигахь Адалов бохуш дагавогӀу шуна и цхьа балхало. Хьалха. И Адалов къаьхьа де, Ӏедална дуьхьал Россия, хӀун аьлла, шаьш отдельное государство хир ю, имамат хир ю, хӀун аьлла хир ю бохуш. Тагаев дагавогӀу шуна, председатель правительства, хӀун аьлла, как бы сформированное дагестанское правительство ю ша бохуш. И Тагаев, и Адало, хӀинца Адало дийна вац цхьа, цунна воккха стаг вара. Москвахь, то есть Махачкалахь шен ю аьлла йолу центрехь шен мемуарш язъеш Ӏаш вара. На самом деле, цара дина долуш долу оцу шина стага дина къамел питана дича, Россин Ӏедало уьш хӀаллаквина дӀаваккха везаш вара. Но почему-то их никто не тронул, их, наоборот, поощрили, им дали, дай хьуна, шайн отдельный болх, некъ, общественный, кхин, любое совещание, любое правительство, мича хьава, дӀава йиш йолуш. Почему-то вот этих людей никто не наказал. Потому что уьш, они тоже содействовали вот этому именно, чу бахар, и ерриг и бардак йолаелар, и тӀом и хилар оцунна содействие чӀогӀа йина ма йира цара. В лице вот этих двух-трёх человек шевелс вай цара вайга орца кхайкхина аьлла бахьана ма бара, до Чабан-Махи, Кабар-Махи, до цара ер юрт Кабар-Махи. Так, цара орца кхайкхина аьлла бахьана ма бара вай. Дика ду, вай орца а кхайкхина, вай дӀадахана хилча, церан гӀо дан. Ша мел волу суьйле топ гӀап яц, мирный, ца мирный, Чабан вайн дуьхьал хӀунда ваьллера? Вайчарна дуьхьал бевлла. Они потеряли штаны бохуш, да, телевизор чу, церан. Да. Вай раненый белларш, декъеш цигахь дита а дуьтуш, йо Дагестане тӀаккха цхьа орцах дахана хилча тӀаккха цигахь дӀалийр дара-кх. По их же логике, до конца тӀом бан беш бацара уьш. Царна Березовскис обещал, кеманаш хир дац, яккхий артиллерий хир яц аьлла. Удуговс телефон тоьхна, Березовский, ты же обещал самолёты, авиации, тяжёлая техника аьлчи, я ничего не могу помочь бохуш. Уьш-м, цхьана стага дош делла биг бара эца метте. Да. Бала бахана ма бацара уьш. Но в этот момент тогда получается всё равно вай цхьа полностью кхетийта, Волошинца цхьаъ боху, что иштта осудить дахьа не будет вторжения. Всё-таки на большом уровне хилла воккха чиновник ву-кх. Какие-то всё равно существовали группы какие-то, да, получается, в Кремле. Партия войны, партия мира, вот что-то такое было. Естественно, это всегда было, но конкретно цунна оценка дала суна ца хаьа, ма-дерг дича. Но факт в чём, то, что мы видели. И первое вторжение в Дагестан, ягӀера успешный ца хилар, пошли там перестрелки, кӀезиг-мезиг хӀума а дина, уьш хьабаьхкара. Но цо эффект ца ялар. Потом начался прогресс переговоров. И Аслан на все условия даже соглашался после этого уже, дуй? Иштта мегаш ду, даже вплоть до того, что гӀазкхий полиция, милиция хьачу яйтина церан иштта вайчаьрций цхьаьна совместно ду хьуна иштта патрулирование хи иза деш, даже иза дара хьуна оцу хьахий. Ну, и кто-то их поторопил, может, тот же самый Березовский, юха чу вай эш динарг кӀезиг ду, именно ирча хӀума дарий, урс хьаш хьа, тӀаккха цара Россияс дӀагайтара хӀорш бу хӀара, хӀара нах. Да. Оха тӀом беш хьажал. Дуьненна гайтара. Адаман урс хьокхуш хилча, тӀаккха уже дӀо керста нахана, Европе болчарна, чӀогӀа дуй хьуна, дикий хӀума дуй, ой, диковина хьалхалера, дӀо, хьалха и дикарш болчу хене, хӀорш-м действительно дикарш ма йолу. ТӀаккха ша, цара шаьш хьадуьйцуш. К примеру, вай ала дашна, дӀо Москва, кхечанхьа дӀасагӀой цхьа преступлениеш йоккху вай, вай кегийчу наха, туьканара цхьа мелочь деш, хӀумаш лечкъой, кхин-кхин тана. К сожалению, иштта хӀумаш ду, кӀезиг-мезиг хӀумаш. Но бусулба стаг муха хила везаш ву? Бусулба стаг. Бусулба стаг ша мичча керста нахана юкъа ваьлча шен бусулбаналла, ша нохчо велахь, шен нохчалла лардан везаш ву. Ас, к примеру, со дӀо академехь доьшуш волчу хенахь, соьца берриге а гӀазкхий бара. ЦӀеллиг тӀе царна юкъахь вара аьлла, цхьа оьзда доцу дош сайн багара далийтина дац ас. Уьш сан группехь берш берриге а соьлла, цхьа шо, ши шо берриге кегий бара хьуна. Соьлла воккха цхьа а вацара, уггар воккханиг со вара. Уьш чу баьхкича со хьалагӀоттара. Муьлхха церах чу веача. Тхо цхьа паранашка хилчий, лекцешка хилчий дац. А уьш ца кхетара оцу хӀуманах. ТӀаккха чуьра арадовлуш уьш хьалха бовлийтара ас, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, уже тхо третий курсехь тхо долчу хенахь. Со-м, хьалха ахь муьлхха шайн чу веача хьала а гӀуьттуш, вовшийн хьо хьалха валий, со хьалха валий бохуш, вовшашца гӀиллакхаш леладора оцу гӀазкхаша, оцу керстанаша леладора хьуна иза. Юха тхо академи чекхъяьлла, дӀа прощальный цхьа иштта вечер яра-кх доцца аьлча. Тхан заведующий кафедрой хиллера Васильева Ольга Юрьевна, и цул тӀаьхьа министр образования и науки России яхана деа шарахь иза болх бира цо. Цо иштта хьала а гӀеттина, бакъ ду, из-за уважения ко мне там человек 40, цхьаьллиг цхьа спиртной дац оцу тӀехь, пиво дац даже оцу тӀехь дуй. Даже сигаретка уьш стаг вац, цхьа а вот ничего не было. Это всё из-за уважения ко мне. ХӀунда дара, ас со дӀа ма ваха, тхо дуьххьара ресторане ас элира. Пайхамар хьадис далийра ас. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يقعد على مائدة يشرب عليها الخمر. Иштта Ӏарбой маттахь ала аьлла, юха маьӀна дира ас царна. Со Делах тешаш, Дела цхьаъ веш пайхамар ву, уьш бусалба стаг ву. А мой пророк, посланник Аллаха, говорит: кто уверовал в Аллаха, во Всевышнего и Судный день, пусть не сядет за тот стол, где выпивают спиртные напитки, то есть къаьркъа. Я не имею права с вами сидеть, а со хьала а гӀеттина, я прошу прощения, аьлла, кхечу стол тӀе охьахиира. И цул тӀаьхьа цӀеллиг цӀа тхо цхьаьна даш цара, со охьахиъна стол къаьркъа а ца диллийтира. Ас просто предисловие ас еш ерг. ТӀаккха юха и совещание, тхан последний вечер йолуш, цо шайна и сок ютту, я хочу сказать 100 тост, элира цо. И хочу поблагодарить одного человека, элира цо. Ну, мы все ждём. ТӀаккха цо, уважаемый Хьенех Мелихович, аьлла, суна тӀе йирзина, вон хӀинца хӀара хӀун ала йолу те аьлла хеташ со, валлахӀи, бакъ ду-кх шуна иза. Ты ради Бога, элира цо, иштта, ради Бога нас, дураков, извини, элира цо. Но тебе огромное спасибо, то, что ты нас перевоспитал, элира цо. Иштта, это я цитирую её слова. Ты показал, элира цо. Просто ты продемонстрировал, кто такие чеченцы и что такое ислам. Поверь мне, элира цо, мы были совсем иного мнения. Я ещё раз от имени всех прошу тебя, прости нас, что мы так себя вели, иштта ахь тхо воспитать дина аьлла баркалла элира цо суна. ХӀунда аьлча со оцу керстанан юкъахь вара аьлла, ас сайн цхьа ламаз ца дуьтура, ас цхьа оьзда доцуш дош ца долуьйтура, со цӀа а уьш болчу чӀогӀа вистхилла сайн гӀиллакхах ца вухура. Цара хӀун а лелош хилчий, со иштта чекхваьллера. ТӀаккха ша министр дӀахӀоттийначохь, ша лично телефон тоьхна соьга, шен чӀогӀа хьашт вара хьо Москва хьаволахь, элира цо. Со хаьхкина Москва вара, ван, ван, чу ван. Хьал де хаьттинчуьра, пиши заявление, элира цо. Пиши заявление замминистра науки и образования России по Северному Кавказу. Ты мне очень нужен. Делла дӀа дон, ас тӀаккха, извини, сан могушалла яц. Тем более, ас сайн главой республикас дагаваьлла воцуш цхьа а ма дийр дац, аьлла, цунна баркалла, со хьавеара. То есть, почему я это говорю? Вай нохчалла, нохчалла, нохчалла дуьйций вай? И нохчалла багахь ца дуьйцуш, шен дегӀаца, шен леларца дӀагайта, демонстрировать дан дезаш ду и нохчалла. Европе охьа а хевшина, хӀинца хӀокху чохь вайна хезаш яц уьш, вайн блокировать йина ю. ХӀинца Саудовский Аравия ваханчу хенахь, со хьаьжцӀа ваханчу хенахь, валлахӀи, инзара цецваьлла бохург дан дац, эццахь болу зударша, божарша, цара вовшашка оьздангалла йоцуш, вовшийн аьшнаш беш, вовшийн сийсаз беш, ахь со хӀун дина аьлла, ахь со хӀун аьлла, и дуьйцуш дерг. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху Нохчийчохь цхьанненна а хезаш доцу. Уццул оьздангалла боцуш ву вайна известный, вайна цӀераш йоху, вайна бовзуш болу зударий, вайн цӀа баьхкинарш, дӀабаханарш, божарий, цара вовшашка именно и шайн, и вайца дискуссия, вай хӀун, вай муртадаш бу бохуш болчара. Вовшашка диш долу къамел шайна хезча, шайн лергех тешар дац шу. Уццул оьздангалла доцу. И нохчалла нийсса 1 километр улло деанчу стага дуьйцур дац. Оьздангалла доцу къамел дуй. ТӀаккха цундела и нохчалла матта буьхьа йийца еш яц иза. Чингиз, иза шен дегӀаца масал дӀагайта дезаш ду. Цундела Хьасанул Басри бохуш цхьа воккха Ӏелам хилла, овлияъ а хилла, ша табиӀинех а хилла. Цо аьлла: «عز الناس بفعلك ولا تعزهم بقولك». Варийлахь, аьлла цо, Ӏелам нахе хилла и къамел. ЦӀа а шайн маттаца ма белаш хьехам, аьлла цо. Шайн дегӀаца белаш, шайн дегӀаца масал дӀагайталаш, аьлла. Иштта хила дезаш дара вай хӀума, но цигахь дерг иштта доций, вайна гуш ду, вайна хууш ду. ТӀаккха со кхин цхьана хӀуманна реза ца хуьлу, хӀунда ца хуьлу? ДогӀу йолчу цхьана хӀуманна цхьа ледарш хӀума чӀар, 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 чӀар аьлла, вайн цхьа а дича, цуьнан дуьхьал дискутировать ян гӀерта вай. Я думаю, не стоит этого делать, не стоит. Это его хлеб, это его соль. Кхетий? Просто даже порой внимание обратите. Хьала, гӀазот хьан кхайкхийна, гӀазот хьан кхайкхийна аьлча, 95-м году хьан кхайкхийна? Ахьмад-Хьаьжас кхайкхийра. АлхьамдулиллахӀ. ГӀазот кхайкхийра, ша оцу гӀазот юкъахь а лаьттира, вай тона а тоьлура. Тоьлурий, Мухьаммад? Дера тоьлура. Вай тона а тоьлура, вай юкъара. Цхьана метте ведарий гӀазот хин? Ца ведар. Ца ведар. Ца ведар. Вот надо это подчеркнуть. Он же не убежал, хӀорш санна ду, хьо гӀазот, хӀорш ма бойди. ХӀорш хӀунда бойди? Цул хьалха берш ма бевдара. Да, цул хьалха берш бойди. Ас бохург хӀун ду? Ну, Ахьмад-Хьаьжа ша оцу тӀеман юкъахь шен семья цхьа да дехьа-сехьа ваьккхиний, ца ваьккхина. Он сам был здесь, хотя мог уехать, шен семья дӀалачкъо. Вот это надо подчеркивать. ХӀа, цо и ца дина, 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 это факт, нисси дина, цу хенахь иштта позиция яра, цу хенахь иштта динна къам ма дарий, дарий, Мухьаммад, Ахьмад-Хьаьжа, динна къам дара. Но Ахьмад-Хьаьжа, он как объявил джихад, и в первых рядах оцу джихад чекхдаллалц, победа яллалц ма вара, и мы победили. И до конца Ичкери пачхьалкх кхолла гӀиртара иза. ГӀиртара, чӀогӀа гӀиртара. Он максимально цо Аслане гӀуллакх хир дац, он шариатский суд, мы должны потихоньку этому идти. Дукха бехара, и ца ларийра, цхьаъ бен вацара. Вацара. Цунна юккъехь, юххехь долуш ду, тхо, тхан оццул ницкъ бацара. Понятие яцара. Яцара. Оццул, хӀа. ТӀаккха цундела и хӀумаш дуй, цхьа отнекиваться дан ца деза долуш долчу хӀуманаш. Вай оцу хӀуманна тӀехь вай цхьа хитрить дан дезаш, и ситуация яц вай, ма дара. Дика ду, Ахьмад-Хьаьжа цара предатель ваьлла боху. Ну, Ахьмад-Хьаьжас дӀа а веттана, хӀора республикехь мел долу маьждиг доьгӀна, хьуьжарш йоьгӀна, массо а хӀума дӀахӀиттина. И цара бохуш долу дош аьттехьа догӀуш ма дац. Этот нормальный, разумный человек даже это не воспримет, не услышит это. Цундела Ахьмад-Хьаьжин беркат ма ду тахана хӀокху дош дерг. Хьажал тахана Рамзано республикехь динарг. Ас цхьа а ма ду, не то, что для нашей республики. Оцу Рамзан санна кхечо, я гӀазкхечо, кхечо, оцу Россия цхьана регионехь ХӀун чохь дидерг дина хиллехьара. Я тебе скажу, по всему миру цуьнан портреташ хир дара, дӀадиттина дац, да, он. Национальный, да. Он не то, что он был бы мировым героем, понимаете? Мы почему-то, чеченцы, этого не понимаем, да. Ӏуьллу Сингапуре Ли Куан Ю вари иза, тоже цхьа изменение шина стаг ву иза, цо гам ши иза определёнными методами и при помощи определённых средств дина ду цо это разные кредитные системаш, кхидерг, кхидерг. Ну, иза кинашкаш язъеш, массо а меа ма бахара, массо, да. Вай тӀехь хестош ву, вайчунах, вайна хам бахийча. Просто тахана хьажал, цхьа случай. Что юх, короче, до цхьа бер цомгуш хул, Рамзане арц кхойкху, Рамзан гӀо до. Не с Чеченской Республики, даже Дагестан, Казахстан, Узбекистан, цхьа меттиг ю цо бусулбанан отказ дина. Яц. И решается вопрос, автоматически снимается вопрос. Со керла бена хьаш. Керла йогӀу юрт ю, уже лет 12. И дӀа йолийна. Йоккха юрт ю. Тхан юртара цхьамма маьждиг ду, та садик ю, та школа, массо а ду, молодое село, ду, и тем не менее новое село. Иштта Рамзан Инстаграме чу язйина дара, иштта тхуна хьуьжар я йиш хилча, дукха бераш дара та маьждигехь доьшуш. Вот, представляешь, шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна Ӏайшат хьаеана. Хьаеана, сразу дӀайолийна хьуьжар, тахана яьлла юкъа иза. Хьуьжар юкъа та трёхэтажный, законный хьуьжар. Гина со. Муьлхачу республикехь ду и, муьлхачу государствехь ду и. Надо вот эти вещи учесть, и как бы цаьрца дийца ма деза, один раз хӀара хьайиллина аьлла, Ӏад ца дуьтуш, дийца деза. Вот этот прогресс должен быть обнародован, да, и воспринят народом. Погорельцаш хилча цхьана цӀено дегча, и цӀено деш шайна хьалха шарахь вообще дукха дира уьш, даг мел дог, оцарна массарна а еш шо поддержка. Султан, ахь дийцина долу и хьо нохчи, хьо бусулба а велла, и хьайн бусулбалла а, хьайн нохчалла а массарна а дӀагайта деза ахь бохуш долу и мысль, цунах вай даккхийча, доккха, боккха къинхьегам бу-кх вайн, дуьхьал беш боккха болх бу-кх и вайн юкъара дӀадаккхийча. Аса цхьа пример яьлла хьуна, хӀинца и Турци вай йийцича, кстати говоря, и Кибедов бохуш вацара, вот один из зачинщиков этих событий, и в мае велла и, цхьа бутт, ши бутт хьалха велла иза, иза Турци дӀаведда стаг ву иза, опять-таки, по-моему, и в 2000 году сразу сбежал, цхьа инзаре воинственное заявление ша а дина, вай берашна, вай къомана и шен боьха идеологи чу а оьттина, цига дӀаведда стаг вуй, и Удугов, и боьха хӀума, и тӀом боккхуша, цу юкъахь идеолог а хилла, или мы будем строить заводы и фабрики, или мы первыми нападём на кафиров, аьлла, и цхьа видео йина, и натовский форма тӀе а оьху. Цхьа боьха речь тоьхна, после этого ноль фото, ноль видео, ноль аудио. Непонятно, куда человек пропал. Цкъа и топкар эцна гиний хьуна, Удугов? Ва, никогда, мегар вац. Короче говоря, тӀап яьлла. Иза опять-таки Турции человек находится. Короче говоря, хӀинца оцу Турцехьа и санна йолу цхьа боьха хӀумаш цара еш идеологи. Муха ю хьо Нохчийчу мел веана кхечу къомах волу стагана, почти хӀора дийнахь еш хьуна цара публикацеш. Царна хӀуъа де цхьа зулам. Вон дош али, церан, цара сурт опубликовать дини, цхьана Инстаграм чохь. Бухахь комментариш язъе, боьха хӀума, дӀаело кхузигара, Нохчийчуьра дӀагӀо, дӀагӀо бохуша, иштта комментариш язъе. Короче говоря, кхечу къаьмнах болу нах, царна дуьхьало ян еза, зийна цӀе ян еза, уьш вообще бахкийта а ца беза Нохчийчу бохуша. И политик, вот опять-таки, они позиционируют себя мусульманами, такими чистыми мусульманами. Но что говорит ислам про это? Что ислам говорит про отношение вот к таким людям? Вот, примерно, вот, в общем, если взять, цара бохучу, это в категорической форме в исламе запрещено, это харам. То есть тот, кто это говорит, это делает, он и перед Всевышним, и перед народом, он будет в ответе за это. Во-первых, церан бакъо, шариӀато бакъо ца ло и хӀумаш лело дац. Ас вай хьалха элира-кх вай, даже цо цхьа зулам динехь, зен динехь, хӀуъа динехь, цуьнан бакъо яц цунна тӀаьхьаш и лелуш, и хӀумаш лело. Бусалба дино ца ло иза, и бакъо. ТӀаккха дӀо хӀинца алаш, любой хӀинца ала, Россица хӀинца, к примеру, эр ду-кх вай хӀинца, хӀо Россия чу Ӏаш ду вай. Россин паспорташ ду вай, Россин ахча ду вай. Собар де, со керста хӀунда хила везаш ву, со Москва воьдура аьлла. Я кхечанхьа со сайн семья хене яккха, со полице бала вахана. Пример, кхин цхьа хӀума чӀогӀа важный хӀума подчеркнуть дан лаьара суна. Вот в 2000 году Ичкерехь хилларш, кхин юхара МухӀаммад-гӀар хьабаьхкина. Вот возьмём вот этот период, да, начиная с 2001, 2, 3, 4, 5, 6, вот шерашкахь, вот сегодняшние генералы, полковники, главы там районов, и нах буй, и вот Ахьмад-Хьаьжин юха къахьега бош болу нах буй, у них и в уме не было, что он будет даже лейтенантом. Кхетий шу? Не то что полковником, генералом. У них была одна цель, то есть у нас, в общем, была одна цель — поддержать, дала диса Ахьмад-Хьаьжин накъостий хир ду вай аьлла дац? Дала диса вешан догӀмаш махийна дӀа а делла аьлла, чӀагӀо йина арабевлла кӀентий ма бара уьш тахана. ХӀинца уьш баха хожина, джипаш хохкуш бу, хӀун яхьа дина, генералаш бу, мидарш оьхкина, они заслужили этого, понимаете? Своим потом и кровью. Вот это надо тоже подчеркнуть. Хьайла, со Ичкери председатель Верховного шариатского суда ву бохуш волу, Ахьмад-Хьаьжа суна тӀе нах бахкийтара. Хьо тӀом бина ваьлла, охьавола хӀинца аьлла, ша дӀахӀоттийначу хенахь. И хьавеана волуш волу ши стаг, сан гергара ши стаг ву уьш. ТӀаккха хӀокхунна бойуш бу, Ӏабдулкъедар, Ӏабдулкъедар соьца вара хьуна дагадогӀу, тӀаккха Муса Билимханов, Дала гечдойла цунна, Гучигов Хьасан. И вот шина-кхаа дийнахь со оцу хӀуманна реза ца хуьлуш, оцунна реза ца хуьлуш, дуккха дискуссеш хилира тхуна чу. И вот последнюю ночь, вот и шиъ дийна ву тахана живой свидетельш. Ӏуьйранна 4 дола хан ю иза. Тхан барт хила тосучу оцу Мусас, Билимханов Мусас, иштта куьг кховдийна, Делан дуьхьа, оцу ваххабисташна дуьхьал юкъ йихкина, царна гӀазот кхайкхийна Ахьмад-Хьаьжин дала диса вешан догӀмаш махийна дӀа а делла, арадовла барт хилина вай аьлча, оха деа ма куьйгаш цхьана а лаьцна, тхо веа стаг иштта охьавеана ву-кх тхо. Иштта хилла, иштта и кӀентий бара хьуна, и биснарш. Байинарш бу, лезийнарш бу. Тахана и догӀу генерал, я полковник, я цхьана руководитель, я, значит, он заслужил это. Не просто так. А цуьнан дагахь ма дацара, ша мэр города хир ву, или дуй хьуна, министр хир ву аьлла, Делан дуьхьа дацара. Дацара, Мухьаммад, дарий цу хенахь? Дан ма дацара, цхьа я хала лейтенант хилчий цец буьйлуш дуй хьуна. Цундела они своим, ещё повторюсь, чтоб и все знали, они своим потом и кровью заработали всё это. Рисковать деш, хӀумма шаьш дийна буьсур бу аьлла ца хилча, я суна ца хетара, я Мухьаммадна ца хетара, я цхьанненна ца хетара. Но воля Всевышнего, Дала шена луург, Делан лаамца ма ду массо а лелаш. Баркалла, Дела реза хуьлда, Султан, ахь аьллачунна, иштта, оцунах лаьцна дукхара сан хаттар, тӀаьххьара цхьа хаттар Мухьаммадига а делла, хӀинца вай дӀаерзор ю вай, хӀара ток-шоу. Ахь элира, хӀинца вай и цхьа клятва а делла, в общем, цхьа чӀагӀо а йина, оцу новкъа тӀехь арадевлла аьлла. Мухьаммад, хьоьга хӀинца оцу комментарийшкахь цхьацца хаттарш муха хуьлу? Вообще, хӀара интересный момент ю, что ты вот бывший министр обороны Ичкерии, хӀокху Мухьаммада инициировать а йина, хӀокхо массо а агӀо иштта поддерживать а еш, иштта хӀинца хьоьга вист а хилла, хӀокхузага кхайкха а кхайкхина, хӀокхо иштта, оха шимма цхьаьний дӀахьош передача ю кхара, ну, доккхагӀа долу дакъа хӀокху Мухьаммада лоцуш ду хӀокху передачехь. Цундела нах иштта цецбоху оцунах иштта, что он вот этим занимается. По-моему, в мировой политике даже мы такого не найдём, что вот бывший вот министр обороны, нынешний там депутат парламента республики, человек, прошедший через горнило войны, там, что он вот этим занимается. Мухьаммад, вот почему вот ты вообще вот мичара, хӀинца ницкъ а карош, цхьа мотиваци а карош, хӀокху проектана къахьоьгуш ву хьо, основной хьан цуьнан бахьана хӀун ду, объяснить дийр дарий ахь вай? Вай хьовса болчаьрга. ХӀинца адам, ма, хӀо чохь Ӏаш долу адам дуй, вай тхо даккхийнарш, хӀара хӀуманаш гинарш, царна-м цхьа а хӀума дийца а ца оьшуш, царна дерриге хӀума гина ду. Ну, делахь а тахана вай тӀекхуьуш йолу, тӀаьхье 30 шаре ас даимна олуш долу, бевлларш, цул тӀех бевлларш, оцу нахана, оцу кегийчу нахана, кхин тӀекхуьуш болчарна, оха лелийнарг цхьа а хӀума ца хаьа. ТӀаккха вай нохчийн махкахь хьалха дуьйна схьа диъна хӀума цхьа а хӀума ца хаьа, деккъа цӀена ца хаьа бохург ду, оцу чохь дуьйцург хаьа царна. А и дуьйцуш берш муьлш бу? И вай цӀераш яьхна арахьа, вайн къоман юкъахь боцуш, кхечу пачхьалкхашкахь болу вайн къоман мостагӀий бу. ТӀаккха нагахь санна со министр обороны Ичкерии ву, дивизионный генерал ву со, тӀаккха командующий национальной гвардии, со дукха лекхарчу даржехь, дукха лекхара званеш йолуш, тахана оцу сайгахь хиллачу оцу даржа, оцу звани пусар диш, сий диш, тахана вайн къоман хьалхаваьлла мехкан дас, тахана суна тӀекхаьчча хенахь, иштта соьга оцу сан даржций соьга салам луш, даже цхьамма разжаловать ванза, хӀинца Султана ма-дийццара, Закаевгара разжаловать бича хенахь, берриге уьш бехбича предательш бу бохучу хенахь, сой даже тӀаьхьарий Масхадовс шен къамелехь суна лучу хенахь, къамел дича, со тӀевеанчул тӀаьхьа разжаловать вина вац со, я суна цхьа а вон дош аьлла а дац. Со хьавеана стаг ву, со нагахь санна оццул цхьа цӀена хӀума дӀадахьа гӀиртина а ву со, пачхьалкх хила лиъна а ву со. Нагахь санна ас тахана, нагахь санна со бакъалла а, оцу нахана шуна ма моьтту со велхьа, хӀун со цо дӀо ваха а вахана царна охьахиъна везаш ву со тап аьлла. Нагахь санна селхана со министр волчу хенахь соьга пачхьалкх ца кхоллийтина. Сан президент волчу хенахь, оцу хенахь Масхадов Аслан хьалхаваьлла президент волуш, къомо цхьа цӀий Ӏанош, онда зулам хуьлуш, маршо а яьккхина, оцу Россин пачхьалкхца барт а бина, тахана пачхьалкх кхолла тхо охьахевшинчу хенахь, оцу юкъара сийхьа а бевлла, оцу президентана, суна, и барт бинчу Россина массарна дуьхьал а бевлла, и барт бохо ара а бевлла, шайн куьйга юхурне и гӀазкхий чу а балийна, хӀокху чу тӀом а бина, юха и тӀом дӀа ма болабеллинехь, бевдда дӀа а бахана, юхурне питамаш кегош болчу, я оцу наха, и нах ца бовзуьйтуш Ӏан веза со, я оцу наха лелийнарг керча, тӀекхуьучу чӀуран довзийта ца деза ас. ТӀаккха со сайн къоман кӀант хуьлий нагахь санна со тап аьлла Ӏад ахь. ТӀаккха ас лелийнарг эрна ца хуьлу хӀинццалц цхьа. Нагахь санна оха хӀара дина шуна. Да, тхо-м цӀена чекхдовла гӀиртина, дулехь хӀокху наха тешнабехк бина шуна къоман. Варе шо нах Ӏеха ма лолаш юхурне. На следующий хьанна хаьа, цхьа 100 шо даьлча, 150 шо даьлча, юхара истори иштта ша ма яра дӀа ца йовзийтахьа, юха цхьа уьш турпалхой бина, уьш къонахий бина, уьш цхьа церан цӀераш йохуш, цхьа къам гӀатто, цхьа питанчаш гӀовттахьа, Ханбиевс дохьа дийцинарш бу уьш аьлла, цхьа пайда хир бац те аьлла. Дала мукъ лахь. Дала мукъ, цуьнга дог доху. Кхин со цхьаммо заставить, ас айса сайн лаам а лууш, тахана хӀокхунах, ну, хӀокху тӀехь догӀуш ахча а дац, хӀокху тӀехь цхьа а дарже хьалаволуш вац. Ну, делахь ас каждый диш долу къамел вайн къоман пайде хир дац те аьлла диш ду-кх ас. Соьх цхьаберш ца кхеташ хила там бу, кхета ца лууш берш хила там бу, я со ца везаш хила там бу, даже хӀокху чохь Ӏаш берш. Ну, цхьана хенахь и дийцина, тахана Делан дахьа дийцина дац, ас цхьана хенахь дийцинарг дуй, духа а диш тахана цхьа а хӀума. Я тахана дуьйцуш дерг селханчун противоречить диш ма дац ас. ХӀунда аьлча цӀена хьан виънарг, цхьа накъостий хилла хьан баьхкинарш санна, тахана ас лоруш бу, но хӀетахь айса ца лаьррарш буй, хӀетахь сайн дов хилларш, тахана сан цаьрца дов ду, мостагӀалла а ду. Тен ду, суна вон болх бина дац, къоман вон болх бина дела цара. Вайга цӀий Ӏанадайтина дела, юхурне. Баркалла, Дела реза хуьлда. Чингиз, цхьа хӀума даш, цхьа на минуту, цхьа хӀума дополнить йир дара ас, дац. Просто и хӀокху хьахор ду бохуш вара со. Каким был человек вот этот, да? 88-й год, Аргунехь. Цхьа СССР ю цигахь, Ичкери я цхьа Дудаев вогӀур вуй цхьа цхьаннена. Тханен де шича велла цунна сагӀа доккхуш зуькре хьабаьхкина Ахьмад-Хьажи, Ӏабдул-Хьамид, дукха Ӏелам нах уьш бара оцу чохь. Ахьмад ша чу ма ваьлла, иза неӀ йоцчу охьахиъра иза дац. Охьахиъ, дӀа гӀотташ иза доцца дуьйцу, иза массара хьехамаш беш, дӀа массо тӀебирзина Ахьмад-Хьажи вистхила, хӀа, ша ца хуьлу, ша молланаш бохучу къамел деш вац аьлла, всё равно заставили его аьлла. Цо хӀун ди тӀаккха? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. صدق الله العظيم. Вайлун, ма йоккха жоьжахатена боьра бу-кх оцу стагана, шена иштта юххе хиъ Ӏаш волчунна, иштта хьажахьа цуьнга ца ваьш вогӀу, хьажахьа цуьнга аьлла, бӀаьца йинчунна, элира цо. То есть он искренность, чистоту ислама демонстрировать деш вара иза, Дала вовшийн дезар лойла вайна, Дала вовшех дашар лойла вайна, и шен къамел чекхдаьккхира цо. В 2002 году, цул тӀаьхьа 19 шо хан яьлча, дӀо Нажи-Юьртахь цхьа сагӀа а доккхуш дуй хьуна, тӀемалой чу бохура, шаьш къаьхьа де дира, 6 августа дара иза. Цигахь зуькар ду, дӀадоьдуш, оцу зуькарехь цхьа кӀайн кочвеш, тхоьца зуькар дина. Ша цхьа дош ала мегар дарий, элира цо, иштта. ТӀаккха ша шул массерал ала хьакъ воций хаьа шена, тӀаккха делахь и цхьа ши дош ала мегар лаьара шена аьлла, валлахӀи, вот 14 лет тому назад он простой, цхьа муфти вац, хӀума вац. Цу хенахь ша бина бош болу хьехам и меттехь бира цо иштта. Дала вовшийн дезар лойла вайна, вовшах дашар лойла вайна. То есть до того был человек искренний и чистый, дац? Цуьнан дӀо шайна паччахь ву, хьола да ву, массо а ма ду аьлла, ойла хийцаелла яцара цуьнан. Иштта и къонах вара аьлла. Иштта и ала лиира суна иза. Баркалла, Дела реза хуьлда, Султан, хьуна Дела реза хуьлда, Мухьаммад, хьуна Дела реза хуьлда, вайна дуьхьал хиллачу царна дуьйцуш долу хӀуманна дуьхьал, вай цхьа бух а болуш, динехь а бух а болуш, нохчаллехь а бух а болуш, и бакъо ю вай хӀокху передачехь дӀайовзуьйтуш. ТӀаккха мел дукха вай передача йича, оцу къамелехь вайна девзаш дерг ду уггар коьртаниг хӀинца ахь тӀаьххьара Ахьмад-Хьаьжас аьлла долу и хӀума, бартах лаьцна хӀума а ма дай, и хӀунда аьлча барт бохош берг и вовшийн лер иза ду. Барт хилар, тӀаккха хӀара вай таханлерчу дийнахь Нохчийчохь йолу маршо ларъе хьекъал, ницкъ кхачар иза чӀогӀа коьрта хӀума а ду, тӀаккха вай таханлерчу долу хьолах хам бар, Далла хастам бар, иза чӀогӀа коьрта хӀума а ду, Дала мукъалахь и хӀуманаш лар а деш, кхидӀа даха Дала ницкъ лойла вайна массарна а. Шуна баркалла, Дела реза хуьлда. На этом очередной выпуск ток-шоу «Чеченская история. Война и мир» подходит к концу. Я, пользуясь случаем, благодарю всех, кто даёт нам обратную связь по всему тому, что мы озвучиваем на этих выпусках. Очень много и в реальной жизни подходит, и в социальных сетях пишут. У нас был небольшой перерыв, буквально несколько выпусков не выходило в эфир по объективным обстоятельствам, и уже люди беспокоились, задавали вопросы. Иншаллах, в дальнейшем эти выпуски будут выходить систематически, мы постараемся это сделать. Напоминаю вам, что выпуски «Чеченская история. Война и мир» вы можете посмотреть каждую пятницу вечером в эфире ЧГТРК «Грозный» после 7-часового вечернего выпуска новостей. Следите за нашими выпусками, смотрите ЧГТРК «Грозный». Цу тӀехь массеран Ӏадика йойла, марша Ӏойла.